tulema siis tagasi meie kuum kästi . Nagu te näete , siis meil on juba üks liige puudu . Alguse mõttes päris hea . Loodame , et ta vangis pole . Loodame , et ta . Selles mõttes me saime just teada , et ta ei tule vaata . jah . või noh , tegelikult me ei tea , et ta ei teadnud , et ta ei tule . Ta vist ei vasta meile . Ta vist jah ei vasta . See kell ei ole mingi 5 hommikul , 6 hommikul , 7-8 ja vend lubas kõige varem magama minna . aga noh . nojah , hoiame pöidlad , et Oskar Süvari jõuab meie sekka tagasi . no eks ta kunagi ikka , kaua ta ennem oli aasta . sellest aasta pärast ikka on nad teha . kaua ta ikka istub . kaua ikka istub . aga igatahes , meil on täna siin külas üks inimene , ma arvan , et kellega 95% inimestest ei tahaks sattuda füüsilisse kontakti . ma arvan , et see number võib olla suurem . aga millises või ? vaat siis on ikka nagu helenenud . ja siis ongi niimoodi , et sa oled Maikel . ma olen Maikel , jah . sa oled Maikel . väga meeldiv , Maikel . L või N siis ? Maikel . ma kuulsin reaalselt nagu . mõlemad . ja igatahes jah , räägi mul , mis sa nagu , sa oled fighter . ma olen . kuidas sa ise ennast kutsuksid ? usuks ennast , ma ütlesin , et ma olen professionaalne kick-poksija ja treener . ja treener . kõige enne olen sportlane , siis treener . et me tegime vennaga 2 aastat tagasi enda klubi , Team Astor Gym , mis asub Pirital . Pirita sport , vaadates seda purju jaksu . jätke öelda . ja siis oligi , no põhimõte oligi see , et sportlasena on keeruline olla nagu tööl , sa ei saa teha igapäevatööd , käia 9-5 tööl ja siis palutad hommikul , ma ei tea , 7:30 trenni ja siis lähed tööle . pärast teed veel trenni , et see on lihtsalt ulme , et sa hästi ei jaksa ja sellepärast oli kõige mõistlikum otsus , et hakkad trenni andma . Alguses lihtsalt need eratrennid nagu nii , et noh , tulid inimesed , ütlesid mulle , mingi sõber tuli , tahab trenni , ma ütlesin muidugi . vaikselt alustasin sealt ja siis ühel hetkel nagu hakkasin andma grupitrenne juba ja siis otsustasin , et teeme oma klubi . ja põhimõtteliselt kõige mõistlikum otsus nagu sportlasena . ma panen iseenda graafiku , on mul võistlustulevad , ma vahendan trenne . ei ole , ma suurendan trennide kogust , et noh , see on vist ideaalne asi . oota , aga 2 aastat tagasi , koroona ajal siis suhteliselt või ? veits enne . ta oli vist tegelikult selle aasta sellest septembris saab 3 minu meelest , kui ma ei eksi . jah , ehk siis 2,5 aastat umbes jah . ei no enne koroonat vist , ehk siis koroona jah hittis korralikult . nii et jah . aga peamiselt praegu läheb vist hästi , nii et selles mõttes . ütleme nii , et praegu aasta algus on väga hea olnud . Eelmine aasta oli pigem kehv mulle sportlikus mõttes nagu , et ma pidasin 2 profimatši , mõlemad kaotasin . ja ma tegin kaasa maailmameistrivõistlused , seal jäin 5-ndaks . nii et no see oli okei , aga 2 profimatši oli pigem kehva . aga eks see ole ka nagu mitme asja kokkulangemine , et võib-olla läksin liiga ahneks , natuke liiga vara matšidega , et võtsin liiga suure ampse ja tänu sellele siis no nii-öelda sain õppetunnid korraga kätte , et peab võtma samm-sammu haaval . räägi nüüd mulle kui võhikule . ma olen käinud reaalselt mingi paar korda neid numbreid näitamas nagu . ma kuskil Tallinnas olin ka kunagi , ärge küsige sinna ülikooli . aga nagu sa ütlesid profimats on ju . kas see on nüüd nagu välismaa juba mingid härrad tulevad ka või on ainult Eestis ? mis staadiumis sa praegu nagu räägid ? me räägime ikkagi tiitlivöödest ja me räägime ikkagi nagu maailmameistri tasemel , ikka sellest me räägime ikkagi . no see aasta ma pole kordagi , ma olen viimase , ma arvan , 2,5 aastast võistlenud Eestis 1 korra vist ainult . et nagu , eks ma olen kõik oma jalad matšid teinud välismaal ja Eestis samamoodi , et tuuakse välismaa vastavalt kogu aeg , igalt poolt . klassika muidugi Läti , Leedu , Soome , aga igalt poolt , Hollandist , mis iganes no. Okay. Igalt poolt tuuakse kohale , nii et pigem on , sest et noh , meil ei ole Eestis nii suur valik , et me saaksime kõik üritused katta nagu Eesti sportlastele pole reaalne , pluss  noh , eks see Eesti sportlastega omavahel võistlemine on ka sihuke nii ja naa värk , et noh , väga-väga paljudele see ei meeldi üldse . minule väga meeldib Eesti sportlastega võistelda , sest minu meelest see on nagu äge , et me paneme paika , kes on parim Eestis ja siis me vaatame edasi . aga paljudele see ei meeldi , nii et see on tekitanud kõvasti nagu möllu siin , et jah , aga ei pea , mis ta on ikkagi välismaalt tulevad . okei , aga kick-poks ise tähendab mida ? ehk siis kick-poks on põhimõtteliselt noh , kahevõitlusala , kus on lubatud käte , jala ja põlvelöögid . see ongi vahe , taiboksidega küünarnukid , pluss on lubatud nagu nii-öelda siis klinš , mis on siis püstimaadlus .
ehk siis ma võin nagu põhimõtteliselt kui me nagu löögiolukord on me põrkame kokku siis me hakkame nagu püsti maadlema või me seal maadluse olukorras lüüa põlvi veel kehas see küür on nukke näkku näita aga... korraks sellena peal kuidas see aga ei kickboxis on jah et on on kui läheb klinchi on nagu 5 sekundit aega peab tegema midagi tegema kas lööma põlve ja siis on põhimõtteliselt break ja läheb edasi ehk siis miks on nagu miks me teeme kickboxi on see mis sellepärast et Euroopas on enamus on kickboxi peal kuna lihtsalt Thai box on no ta on siuke autente Thai box on siuke Thai muusik käib siuke ma olen käinud Thai ja ma olen teinud ja ma olen käinud ka Thais ma korra käisin ka seda fighti vaatama see tänava peal ka proovata No, see on üli sarnased millegi pärast. Ei, Thai box on nagu tegelikult, Thai box on nagu hästi suurte traditsioonidega, et on nagu, no, ta on nagu väga-väga hinnast, kui Thaisse lähed, siis no, ja sa Thai boxe, siis sa oled ikka, noh, Ja sellepärast seal oli ka see, enne seda fighti, nad mingi igasse nurka niimoodi annavad auri, seal on hoopis teine maailm. See... Kickboxi üritustel on siis need vennad, et neil on see oma muusika ja siis nad kõnivad, Ei, sa oled ringi ikka oma muusikaga, jah. Aga nagu match läheb käima, on põmm kell ja kolm minti ja täiega. Sellepärast on ka põhjus, miks Euroopas on kickbox, on see, sest on, noh, kõen kohati, see on nii palju põnevam. Sa oled kell käib ja sa oled kolm minutit, eks kolm raundi, kolm minuti raund. Sa oled täiega minna lihtsalt nagu. Kõik kolm raundi, kui tuleb viik, on ekstra raundi ja kõik. Vaata, aga knockout on see, mis on kõige põnevam. No, muidugi knockout on kõige põnev asi. See on alati põnev ja nagu... Nokkalt räägime viimalt. Palju sind on, jah, võdaks ka. Palju mind on lööd nokkile. Eräedem. Saalis või võistlustel? Võistlustel, ühe korra. Ühe korra on lööd nagu nii, et ma täitsa nagu nokkis ja kohtu lõpetas ära nagu täiesti. Aga on olnud, ühe korra on nii kaand, et lihtsalt nagu oli kolm tehnilist knockdowni, ehk siis nagu kolm korda põhimõtteliselt tegi mulle nagu viga nii, et kohtu kaks lugema ja siis kohtu lõpetas ära. Aga ma olin nagu püsti, ma olin nagu väljas. Aga see, kui ma täitsa nokkis, olin nagu maas pikas, olin ühe korra. Aga mitu korda sina oled? Mitu korda mina olen või? Oi. Ei ole nii metsik, ma ei ole nagu mu võistlustiil ei ole ta selline, et ma nagu löön meeletult nokka, et ma pigem olen siuke nagu ma ütlen nii, et nagu ajaga mitte muud, et nüüd ma nagu võibolla mõistan kõige rohkem ennast kui nagu sportlast, et nüüd ma saan aru, et milline ma reaalselt olen nagu, et ma olen pigem tempo võitleja, ma olen siuke väga vastupidavus ja ma nagu saan kolm raundi teha meeletult tempot kogu aeg, siis nagu ehk ma rõhun selle peale, ehk siis ma ei löö nii palju nokke, kui löövad seal mingid noh, teised või raskemad poisid, et aga mul on vist, teagi, kas 9 või 10 või mida siukest lõpetus nagu. Aga ma ei tea palju amatöörides on, nii et nagu mul on amatöör, ma ütlesin, kokku mul on amatöör ja prof on, nüüd on vist 51 matši kokku kõik nagu. Profis on 28, 22 võitu, 5 kaotust ja 1 viik. Ja Thais tegi viigi. Ja. See on päris jõhker. Päris korralik. Mitme aasta peale see on siis? Ma olen teinud nüüd selle aasta juunist saab 7 aastat. On. Ja ma alustasin alles. Ma olen noor poiste ette. Jah, ka. 26 olen alles. Et sellest, aga no ma alustasin ka hilja. Ma alustasin teid väga hilja. 19 aastat alustasin. Enne seda mängisin 13 aastat jalgpalli. Nii et siis päeva pead otsasin, et on aeg muuta. Ja läksin põhimõtteliselt teise saali ja läksin trendiga. Ja me oli kõik. Kui me nendest knockoutest rääkisime, siis räägi sellest viimasest. Viimasest? Ma nagu nägin ka, ma näitan Helenale kohe seda videot. Näitan Helenale videot, siis ta saab ka varemine aru. Et viimane, no see oli täpselt siuke, et... Kus toimus? Bulgaarias. Eemil Laupäev, just olin Bulgaarias ja muidu match oli väga hea, kolm raundi. Mina enda arvates juhtisin kõikide raundiga pikalt, ma olin kindlalt võitan minu ja põhimõtteliselt käiski 10 sekundi nagu see tõn-tõn, 10 sekki jäänud ja siis ma mõtlesin, noh, ma ei teegi enam midagi, ma liigun ära ja lihtsalt nagu väldin mingit rumavust, ma võiks teha ja lihtsalt liigun ära ja panen matši purki ja siis ma kuidagi põrkasin nöördesse ja siis 3 sekund oli jäänud ja siis tulin põllaga välja ja nagu täiesti knockout nagu see enne videos näitab kõige ära ja see on nagu parim, mis ma kunagi löönud olen et nagu seal polegi väga muud öelda, et see oli nagu Ootame näite siit algusest Kohe näed Oi See on mingi üks kaader oli veel kuskil parem juures. Oli vähe? Minu vast mitte kuskil need on, aga see... Üks kõige külja pealt. See oli hea nagu, põhimõtteliselt hea nagu, kuna... No täpselt see. Põlvega, just. Aga see oligi selles ka, et nagu
ma olin terve matš, olin löönud talle nagu põlve kehasse, mitu põlve nagu. Ja siis ta, ja siis kui ta video saad nagu, noh, hästi aegselt vaatas videot, siis tegelikult kui nagu see koht, kus ta tõmbab kokku, ta tõmbab ise enda pea alla ja tõmbab käed siia. Eks ta oli arvas, et sa tuled. Ja siis ma läksin nii täpselt üles, täpselt lõuga ja knockout. See on parim knockout, ma löödi kunagi olen. See on nagu kõige magusem ja kõige parem, et kolm sekkel jäänud nagu pluss. Selle matšiga ma tulin nagu, ma sain pakkumise 4 päeva enne. Eks nagu tavast on nagu matšid paigas mingi kuu või rohkem. Ma sain 4 päeva enne helistati mulle, põhimõtteliselt teisi päeval. Kuule, nüüd ma tahan lennata või? Ütse, aha, tava ei koha, teeme ära. Ja siis lendas või kohale. Nagu ma olin, no mul on hea vorm, ma teadsin, mul on head vormis, aga ikkagi noh. Ja siuke nagu kirstordi. Kui siuke vauk tuleb, siis on ikka päris kohe. Ja see oli ikka nagu kirstordi teelik ikka meeletu. Ikka väga äge noh. Mis mõttes sa näinud? Ma mõtlesin, et sa läksid koha peale, aga see eelmine laupäev. Tanel, sa ei käinud tul kaasa. Ei, see oli live videokonverentsi. Ei, see oli fanboy. Muidugi. Me teame Taneliga väga kaua. Maikel on ainuke inimene, kelle fighte ma olen vaatamas käinud. Jaa, Taneliga vaatamas, jah. Kui ta on Eestis fightinud, siis ta on ainuke inimene, kelle ma olen läinud. Kus te siis teate Eestis? Läbi ühise tuttava. Jaa, ikka juba mingi mitu aasta aasi, mis on palju aastat tagasi juba, väga ammu juba. Rasmus teadu, jah. Rasmuse kodu, jah. Ta on see Viimsi vendata. Jaa, mina Rasmus käisin mingi ühes samas klassis gümnaasiumis. Nii et selle kodu. Vaat, kus juhtuvad asjad võtta, jah. Jaa, crazy, jah. Kui sul on vaata see sisse tulemismuusika, kus see tuli? Kus see tuli või? Mu sisse olemas muusika on eestlane, olen eestlaseks jäänud laule. Nagu kõigele teed sa algas niimoodi, et mu endine treener, nagu tema hästi nagu, kui ma kunagi alustasin, siis ma üldse ei kuulanud nagu Eesti muusika, kui ma täiesti saavin nagu. Ainult inglise keel. Kui siis jaanipäeval ja sülti. Jaa, täpselt ainult. Aga nüüd on nagu, konkreetselt nagu ainult pool on Eesti muusika. Tema oli, et hakkas teed nagu kuidagi tegi lasi kooks ja muusikat, siis ma hakkas, mul hakkas meedium, siis ma või, algus tuli kooks sisse mingi ilge, mingi räpiga, mingi ilge rajum, lõhkumine korralik, vaata. Ja siis ühel hetkel nagu, ma mäletan, mis sain, kas mingi vist, ma ei tea, võitsime, siis kui treenid, siis kuule, tule järjimord sisse eest, ma olen, ei, tule kõigepealt, tulin kõige fiks tsirkusega. See, mis oli see Jannus ja Tartust, see lõu. Ja siin on ajal, see vaata. Ja siis, mõtlesin, davai, see nagu fun, mõtlesin, et savi tulen sisse sellega. Ja siis, see on kuidagi, et läks nii rahvale peale, kõik on mingi wow, et kus juhke valik vaata. Ja siis see eestlaseks jäänud nii, et ma võistlesin Eesti Vabariigi sünnipäeval. 24 veebruar võistlesin Keilas, peamatšis ja võistlesin veel ka, või oli päev enne vist, mõjatage, ja võistlesin veel venelase vastu, kes tuli sisse venekeelse muusikaga. Ja siis minu oma oli nii naela peab pihta, täpselt päev enne Eesti Vabariigi sünnipäeval oli see. Ja vaatad uudised, kõik asjad kaastast räägid, et ta tuli sisse suks lauluga ja ta. Ja me võitsime Nokiga ka seal ka vist, et siis oli nagu ideaalselt vaata. Ja siis sellest saate nagu kuidagi, ma ei suudagi tulla sisse nagu midagi muuga väga, kui Eesti kõige lauluga. Kuidagi see feeling on õige, iga ork, kui ma kuulen seda eest, on eestlaks jäänud, see algus tõmab mind juba nii käima. Mul nagu, ise kui ma auto sõjama tõmban nagu ennast nii käima, et ma võtlen, ta on nüüd laeg minna. Näste hea, kui ma ka esimest korda käisin seda fighte vaatamas, ma oli ka see, et tuli ka endale külma värina, et see on nagu hükk, et wow, see on nagu kuidagi terve see. Kuidas see lugu hakkab üldse? Tal on meloodi alguses või tal on nagu kohe? Tal on meloodi, ta kerib ja siis on nagu põhimõtteliselt käib see drop, mille ajal ma alati nagu põhimõtteliselt sisse astun nagu. Et pead tulema fighti vaata, mis sa näed ära selle. Ja nagu ongi, nüüd ma olen võistanud hästi veel välismaal ja isegi seal nagu, kas võistanud Sirbes ja samamoodi nagu. Tulin nagu kaamuli turniil, ehk siis ma tegin 2 matši õhtuga ja esimese võitsin, sain finaali. Siis tegin finaali ka ja siis pärast istusime, kõik korradad istusime kõik seal õhtul nagu mingis lõpetamisel peol või seal. Ja siis rääkis, et kõik küsid, et kuule, mis see laulu nimi on, et anna meile see laulu, vaata, me saame kuulata, mis laul see on, vaata. Et nagu jõuke nagu, et ise nagu isegi nagu välismal ikkagi nagu see nagu teistsugune veits, et tulesid, et see on nii taval. Mingi räpiga tulleks. Räpiga, alati mingi raiumine, mingi jõuke üke nagu... Tüps ja mingi... Jah, täpselt nagu, see lihtsalt mingi hea troppe tuleb kõik järjest sisse, nagu see kuidagi minu jaoks ei olnud nagu kuidagi piisav ja siis see... Ja siis ma lõin selle kuvandi kuidagi endast, et nagu ongi ja nüüd ongi, ma reaalselt noh, ainult põhimõtteliselt Eesti muusikat kuulen. Noh, mul ikka väga nagu meeldib. Süldikas on väga teema, väga teema. Süldikas on väga teema, jah. Et see on kuidagi kujunud nii, jah. Aga kuidas sa jõusid, et see boksine? No ma ütles ikkagi venna kaudu ikkagi, et nagu...
Vend on siis kui palju vanem? Vend on, saab see aasta 29. Ja 28 pealt. Ei ole palju vanem. Aga samamoodi nagu, ma olen hästi, hästi lähedane vennaga, nüüd on mu treener samamoodi. Koos, noh, mul on veel nagu, veel erinevalt treenerid ka, aga tema on üks nendest. Tema on peal, mis käib mu igapool võistluse kaasas, noh, ja kogu aga minuga. Et kuidagi algas ka nii, et mängisin jalgpalli. Kus sa mängisid jalgpalli? Floras. Oh, Flora. Flora tantsud rõhkunagi. Flora tuublis, ehk siis esiliigas mängisin ja Flora kolas mängisin ka. Tuublis viimal hoog mängisin rohkem tuublis. Aga oli... Esiliigas ei jõudnudki. Olin esiliigas. Flora tuubli esiliigas. Aga kui preemium liiga, veel on sinna ei jõudnud. See on natuke teine teema. Et kui ma lõpetsin, siis just Flora tuubel mängis Flora esindusega Ale Kokk Areenal. Vaat see jaoks on nagu kõva asi, et Ale Kokk Areenal mängida nagu kõik tahavad. See on nagu Eesti koondise staadion, see on väga äge. Jõhkere asi, jah. Et see on sama nagu kickboxis Tondira peal, see on täis müüdus, see on põhimõtteliselt sama teema. See on nagu kõva asi. Aga... Vastasin vennaga, vastasin muu FC kodus konkreetselt, siis madistasin oma vahel kogu aeg. Enamalt ma sain peksa, väga nii rätisel polnud, aga vend oli selle ajal juba nagu teinud ka midagi, eks nagu põhimõtteliselt nüpeldas mind lihtsalt kodust. Panime tema too ukse lukku või kinni ja kindlad kätte hakkasime laduma lihtsalt konkreetselt, aga see oli päris inetav, tavendel ei mõeldas. Ja siis ma sain vigastada jalgpallis, see oligi viimane, ma sain nagu vigastada. Ja siis ma olin mingi kuu aega, mis mind häiris jalgpalli puhul see, et nagu hästi, nagu üldse olla hästi professionaalselt nagu. Et nagu nii vigastus oli siis nagu, ma ei tea, kuule on natuke siit valus, oh kuule, kaks nädalat, tee ainult ringi staadion ümber jooksa. Mis asja nagu, surume läbi, teeme ära vaata. Sõike hästi nagu, nad võitsid sõike hästi nagu, sõike nagu, hästi rahulikult kõike. Mulle nagu istnud üldse see, et oligi nagu, et koob, ja siis oligi vigastus sama asja, meil lõpuks mingi kaks kuud väljalt murtsin mingi siit, mingi luu ära, mingi väike luu, keegi sisse mulle luu pooleks ja siis olin kipsis veitsa, siis mingi kaks kuud ei mänginud üldse. Ainult jooksin staadion ümber tiire. Ma olin nii kopees. Mida ma teed siin? Kas see on üks põhjus, miks Eesti jalgpalli? Ei, ma ei usu. Ma arvan, et see on nagu, tuleb ikkagi nagu... Individist välja ka tegelikult. Jah, ja ikkagi olema ausalt. See on nagu, see on siuke asja, et võtan seda lahti, see on nii viik teema. Siis nagu, et põhimõtteliselt see, et mina arvan, et Eestis ei peaks olema üldse noortes nagu tulemust. Minu arvan, et üldse ei peaks olema tulema. Me ei peaks mängima, kes võidab, kes kaotab Eestis üldse. Mis see mõte on? Eesti nagu, me võitsime omal ajal, võitsime nagu satse mingi 14-0, 15-0. Nagu, kui mina oleks selle lapse vanem, kes saab 15-0, saab laps peksa mingi vennagast. Ma siis kuule, miks sa väitid treenid? Nii nii, et maksad kuu maksu, iga kuu mingi 6-70, sa saab peksa 15-0. Mul oleks sama. Ja siis nagu, aga me tõmmame seda. Ja siis ongi, see vanem tõmmab selle laps ära, vaata. Aga võibolla see laps oleks see opis, ta on täiesti tavaline, võibolla 10, 11, 12, 13, 14, 15, aga 18, 19 ta lööb lambis särama ja ta on nagu üli hea lihtsalt. Ta on võibolla lihtsalt, ta ei ole üldse talendikas, ta on räme töökas vaata. Nagu ma ei ole üldse talendikas, ma olen talendikas ka talendikas. Aga ma nagu, ma suudan tööd teha, või siis praegu, ma suudan teha nagu palju tööd, eks nagu ma olen töökas, eks nagu 100% ma oleks praegu jalgpallis väga, väga hea arvatavasti, kui ma oleks samasuguse nagu mindsetiga nagu ma olen praegu vaata. Aga see on ka tänu sellele, et nagu mul on nagu head inimesed kõrval, kes on lõpetanud seda vaata. Aga mõtlengi, et nagu ma arvan, pigem on jah see, nagu tehakse minus ka pelliga siga pool, et ei ole tulemusi. Ongi lihtsalt, mäng läbi, lõite oma ära, et vahet pole, keegi seisu loe, võiteid pole, kaotajad pole. Ja see tähendab seda, et nagu lapsed ei vaju ära, ei kukku ära vaata. Sama mingi või ingelt minust, ma ei vali jalgpeil lõpetanud juba, siis mingi Flora või Nõmme, ei Nõmme näitid, vist loputas Florat või vastupidi oli mingi 47-0. Nii palju. Mahasid seal väljakul. Ei no, konkreetselt 47-0. Nagu ma... Jalgpallis on see liiga. Ma paneks selle satsi kinni, siis kõik. Nagu läbigi, mida me teeme siin. See on raha raiskamine. See staadion ja ressursside raiskamine. Ma ei lõpeta ära vaata. Aga ongi, tegelikult reaalis ongi. Aga seal satsist, ma ütlengi, selles 20 vennast võibolla üks on seal satsist hea, kes sai peksa. Aga ta ei löös ära. See on 47-0 peksa, ta ei löös ära. Keegi ei märka teda. Eks mina arvan, see on nagu üks põhjus ka kindlasti. Ja eks seal aga väga... Eks seal ongi, mingis vanuses peab juba tulema see, et sa pead aru saama, et kas sa päris tuled ka selles hea või siis sa oled lihtsalt seal teed midagi. Täpselt, aga mul oligi see, et kui ma olin saingi vigastada, siis ma tõin tagasi, ma mängisin veel midagi, noh, ma ei olnud kõige paremas hoos ka, ütleme nii, aga ma sain oma võimalusi, ma lõin mingid väravad ka, enam vähem oli siuke... Ja siis oli siuke olukord, kus Flora esindus läks, oli koondise paus. Eks koondise paus, kõik läks nagu toimati mingid koondise valikmängud, mängitakse mingid, ma ei tea, euro või MM-i mingid valikmänge. Enamas venad olid kõik koondises.
ja siis nagu meie nagu Foora Tourist olid ka nagu noortekondsus vennad vaata. Ja siis oli satsid nii tühed, et pandi kaks satsi kokku, et me saime teha nagu Foora esindusega trenni. Eks saime nii-öelda nagu elada nende nagu profi elu nagu. Saime seal nagu Lillekülas saime seal süüa nagu kõik nagu profi värk täiesti nagu. Treenerid olid kõik tipptase, kõik nagu massöörid, füsot, kõik vaata. Ja siis nagu see jäi mul nii meelda nagu see, et nagu see profi nagu profisportlase elu nagu, et see nagu et sa lihtsalt teidki trenni, sa oled siia, sul on kõik olemas. Ja see nagu isutas mind nii räigelt. Ma lastin kogu aeg mõelda olla nagu sportlane. Kogu aeg. Ja tegelikult see on see, et sa pead lasma tal maista seda, kuhu ta jõuda tahab. Just. Ja nagu siis, kui ta jõuab sinna tagasi, mõtled, et siin on ikka rilgelt sit, ma tahan sinna tagasi. Ja oligi. Ja nagu ma tundsin, et nagu, et nagu ma tahan olla sportlane nii väga. Ja siis mäletan, sõitsin koju, mõtlesin, nagu, see ongi see, mida ma tahan. Aga siis nagu, siis oligi siis see mingi nädalake, see läbi proovida ja siis läksime tagasi nagu, oma meeskondade juurde ja nagu ma tundsin, nagu ei ole enam sama kirja, siin trennist ära või nagu pettud, ma olin kogu nagu vinki ja siis noh, ma ei ole õnnelik, ma ei ole hea olla sinne värksärki ja siis mõtlesin, et ma rääksin treeneriga ja ütlesin treeneriga, et ma teen nädalaga pausi, nagu, siis proovin, ma lähen teen midagi muud. Siis jah, muidugi, ta ei tee vaata. Läksingi nii-öelda siis oma vanasse saali Viimsisse või noh, kus ma enne olin, alustasin seal olin Viimsis Aios Gymis, läksin sinna, tegin seal nädal aega kolm trenni, nagu ma mõtlesin, et ma olen heas vormis vaata. Ja siis kui sa lähed boksi trennis. Ma olin 10 minutit täiesti rival. Konkreetselt nagu tegin hüppanööri ära, tegin seal mingid asju. Aga võtsin nagu, et wow, nagu, see on nii retsides. Nagu. Ma olen nagu esimest trennis sparrisin ka, sain inetud tuutus. Mul olen hamba, võtsin mitte midagi. Sain mingi jalaga nõkku, ei midagi aru. Vaata. Täiesti laipa. Lähtin järgmine trenn tagasi, siis tegin kolmand trenni ka. Mõtlesin, et iga kord on nii haige emotsioon, aga ma olen nii õnnelik, et see on see, mida tahan teha. Ja siis läksin jalgas tagasi ja siis ütlesin treener küsis, kuidas oli. Mõtlesin, et ma ei valetanud nagu väga äge. Mul ammu nii äge olnud, et okei, et mis sa tunned? Mõtlesin, et vaatame, et ma teen trenni veitsi, vaatame, mis saab. Ja siis tegin nii nädal aega trenni, just nii kuule, et ma ei viitsi. Ma ei suuda, ma mõtlesin taha enam. Ja siis mul läks eriti halva maigu seega, et tegelikult ma oleks pead saama, nagu meil oli viimane mäng. Ma mõtlesin, et ma lõpetan nagu viimase mänguga oma selle ära, aga treener ei andu mul viimast mängu ka, siis ma olin nagu mingi. Põhimõtteliselt kõige keskmist näppu ja ma olin minema. Okay. Ja siis läksingi minema ja läksingi kohe nagu tagasi saali sinna ja ütlesin, et vaid, ma jään siia nüüd. Ja siis vend oli ka mul juba sellel seal ja siis pausin mingi päeval läbi trenni. Mäletan, suvi oli täpselt ka, ma lõpetasin just gümnaasiumi, täpselt oligi suvi. Mul oli mitmegi teha. Ma tööd ei käinud selle ka. Yeah. Lõpetasin gümnaasiumi. Ütsin ka vanat, et ma teen trenni ja vanat, et jah, ta või, pane hullu ja kõik vaata. Ta pausin päevad läbi vennaga, kaks pool päevas iga päev, ma arvan. Hommikul tegime üksteise trenni, mis isegi teavad, mida me teeme, lihtsalt tegime suva asju, aga nagu tegime ja lõpuks nagu tänu sellele nagu ma leidsin oma esimese treenere, nagu, kes jäigi minuga nagu põhimõtteliselt, ma olen nüüd eelmise aasta lõpuni ja me tegime otsu, et läheme nagu laiali, aga nagu enne ta 5 aastat oli minuga, 6-7 aastat oli minuga, et nagu kogu aeg nina pidi koos nagu päevast päeva trenni ja tema on ka põhjus, miks üldse nagu, mis üldse kuhu midagi jõudsin või nagu, mida ma üldse saavutsin, et jah, nagu on olnud kõvasti joppa, mis ka nende asjadega, aga jah, nagu alguses. No see ongi, kui sa teed palju asju, siis sa ilmselgelt kuskis. Ja lõpuks oligi nagu võimest, nagu miks ta võtsis, et oma tiival oli seda nägid, me vennaga tegime iga hommik, ta nägid, me teeme seda kohe jama kokku seal, vaat siis ka, kui poisid, et tule, mis minu tegema, nagu, mis nii kaheks teete, vaata. Ja põhimõtteliselt lõpuks saaks kõige kõigepealt ongi peab seda tahet olema ja siis ja just nagu sama teeb, kui mina treenerina vaatan, nagu sport, noh, ma näen ka paar head poissi on saalis, on ja ma pead ise tahtma kõigepealt, nagu, see ei saa, ma võin teha neile ela trenne kõike asju, aga nagu kui nad ei taha teha, siis sellest ei ole kasu, kui nad mingi 2 nädalat teevad ja 2 nädalat paned pidu, siis sellest ei ole kasu, vaata. Sa pead tahtma, mina nagu olin kõik nagu loovutama, et olla seal ja siia maani olen nagu. See käibki niimoodi. Aga inspireeriv lugu. See ongi niimoodi. See ongi nii, jah, nagu. Et vaatasin just eile õhtul, just nagu hästi kokku vaatasin eile õhtul siuks film nagu King Richard. Serena Williams ja Venus Williams isast tehti film. Tennis istetses. Ja nagu see film nagu jõhker lihtsalt, kui inspireeriv, ma soovitan tõesti vaadata. See oli nagu 2,5 tundi pikk. Ja nagu kui siis isa lihtsalt nagu sünnis saati ütles nagu lastele, et nagu teist saavad maailma parimad. Ta kirjutas plaanid valmis ja ta tagus seda plaani nagu järjepidevalt. Kõik ütles, et see ei toimi. Tagus ja nüüd ongi. Eestis on sama näide, on keeli silda. Täpselt, sünnis saati. Aga see, kui sa nagu vaatad, päris palju mõtled, ma tahaks ka sellel tasemel olla. Aga kui sa vaatad, tema on näiteks lapsepõlve, tal ei olnud lapsepõlve. Null, suhteliselt null.
ja siis on nagu sa mõtled enda lapse peale, et tegelikult oli päris lahe võtta. Ja ei, no ma ütlen ka, nagu kindlasti mul on selline, nagu ma ei saa öelda, mul oli ka, et ta on jalgpalli siuke nagu mingi Serena Williams, Venus Williams ja lapse mm-hmm. või Kelly Sildor, ilmselt ma sain rohkem asju teha, aga yeah. ma ütlen, ma olen suht nagu kogu aeg pidanud loovutama samamoodi ka nagu jalgpalli, samamoodi ma ei saanud, näiteks jalgpallis ka meil oli, näiteks koolis oli, kõik läksid gümnaasiumis, läksid Itaaliasse reisile vaata, ma ei saanud, treenustid, sa ei saa minna, mul olid rahad maksud treenud, sa ei saa minna, mis mõttes ma ei saa. Ei, no kus sa lähed, meil on hooaeg poolele, me, vaata. No, ja oli kriis peal, vaata. Ja isegi, ma ei mängi, ma istusin mängud pingile, aga ma ikka võin minna, ma tõen. Ja oli nii närvis, ma mõtlen, mis pingile, ma ei minna, vaata. Yeah. Et nagu, aga ongi, noh, sellest, et kui sa valiki spordi teist, see ongi suht keerul, noh, mitte, nagu, ja ma olen nagu pigem tänulik, et see oli nii, sest ma, nagu, sest ma arvan, et nagu, ma poleks nagu sportlane, siis ma arvan, et mingi lollust teinud kokku. Nii mina tegid lollust, aga siis ma arvan, et veel rohkem lollust teinud. Ma olen raisand oma aega ära, nagu enam, see on mingi passik päevad läbi rannas, nagu lihtsalt passid ja mingid töllad ringi ja nagu midagi teegi tarkavad. Aga mul ei olnud aega, ma viningi, ma viin trenni minema, siis võib-olla käisid, okei, muidugi käisid rannas ikka, aga nagu, aga siis läksidki viid õhtul uuesti trenni minema, sul on ka aega, sa pidid olema seal, sest nagu, enamus aastal olid ikkagi saalis ja kui olid väljakutel on ja kui oli isegi vaheks, tehti tavaliselt mingi laager ja sa võid olema laager, see polegi valitud nagu, et, mm-hmm. et aga ma ütlen pigem see nagu aidan kaasa praegu kindlasti nagu no, praegusele, et nagu ma mõistan seda, et nagu nüüd ma olen nagu veel rohkem nagu et ma treeninlaaris mingi kuu aega järjest, et see pole probleem, ma olen harjunud olema juba nagu selline fine vaata, et aga oligi, jah, põhimõtteliselt noh, kui ma ongi, tulin kickboks üle, siis jäingi kohe ja ma ei mäleta, siis ma läksin kooli ka ikka tegelikult. Ja siis ma, aga ikka nagu, noh, kogu aeg oli sport ikkagi number üks ja kogu aeg ikka nagu... Kuhu oli sa läksid? Läksin Tallinna Tehnik Kõrgkooli. TTÜ-sse insener. Aga rand saab... See on sama nagu, ma tegelikult nagu mul on ainult pakatöö jääd nagu keskkonna energia keemia tehnoloogi Tallinna Tehnik Ülikool. Ma käisin rannapäeval. Mis sa teed? Siuksed asju elan, et laar nagu... Ei noh, selle võttes nagu... Mul oli, noh, mul on sama, mul on jäänud mingi viimane aasta vist. Ja mingi paar võlga ka seal on, aga nagu... aga suures pildis nagu tegelikult on täiesti tehtav on aga samamoodi võtsin akadeemilisse kuna lihtsalt selle hetkel mõtlesin et no, ma ei saa hakkama kahe asja korraga aga ma arvan et see oli õige otsus ma väga nagu kahetse ma proovin mitte nagu kahetse aga nagu ma ei näe mõtet väga nagu taga nutta asju nii et nagu ma pigem arvan et see oli õige otsus ja küll jõuab kooli alati teha nagu Ma ütlesid ka, et see töökas, nii et sa lahad midagi. Ma olen alati öelnud ka seda, ma nägin kunagi ammu, nägin, nagu ma olen selle järgi just proovinud elada, ma nägin ammu nagu ühte pilti, nägin üks nagu UFC võitle ütles, et ma ei kahetse kunagi, et ma ei võtnud seda 20 000 aastasse palka vaata, kontoritööd. Yeah. Ja ma võtan alati sama, nagu, et ma võin alati tööle. Ma võin alati. Mul on käed jalad otsas, ma nagu saan asjast aru. Isegi kui ma pean alustama reaalis kuski kas või käru lükkas, ma saan hakkama, see ei ole nagu, see ei käi mu ego pihta, nagu kui on vaja raha teen, see on nii tähtis. Et nagu sellepärast ma nagu ütlen ka, nagu, et ma nagu taon see rauda nii kaua kui võimalik on, kui ma tunnen ükselt nagu, et nagu muidugi on nagu raske, et teos on mõtlen, nagu, et ajad, nüüd on kõik vaata, võibolla on kõik aeg vaata, aga nagu taon see rauda nii kaua kui tõesti, nagu ma enam pole isu trenni minna, siis ma ütlen, et siis on kõik, siis ma saan aru, et see ei ole minu jaoks, aga nii kaua kui ma ärkan hommikul üles, ma mõtlen, täna olen trennis, see on väga äge, et jah. Nagu küll jõuab seda kõike muud tööd juba terve elu teha nagu sport see on ka sinu jaoks justkui nagu töö aga see ei ole ka samas töö jah see on nagu töö aga aga no on see ütlus ka vaata kui sa teed midagi sa arvad see on töö onju mis on nagu kinda aga samas nagu ei ole ka nagu see pole ka päris nii roosiline nagu aga see on nagu ilmselt mõnus on nagu kui on iga päev kontoris olla kuskil aga nagu see nii roosiline ikkagi pole see on ikkagi samamoodi teistmoodi on sellega kaasnud erinevad, aga ikkagi saavad, et pinged on igal pool, ükskõik, mis sa teed ja pinged. Ja mingi hetkel käib nii vena kõik vastu, nagu ka trenn, sport, kõik käib mingi hetkel vastu, et see on nagu täpselt nagu töö käik. Nagu ma pean mainima seda Kelly Sildaru teemat, kuidas ta läks vaata lahkuma selle perega. Ja siis kui sai nüüd on ja ei saanud kuldmedalit, kuidas kõik malled ja maimud olid mingi, oh my god, sellepärast, et isa ei treeni, nüüd ongi mingi sittena. Ma olin lihtsalt mingi, oh my god, nagu kas ei saa üldse aru, kuidas elu toimib. Nagu see, et ta üldse läks ja tegi ja võitis nagu, palun, rahu. See ongi see, et ühe korra võidad, sa võid kogu aeg nüüd võitma. Täiesti. See sportlastel on see räige pinge vist. Aga no, ma usun seda, mida, mis tema tassib kaasas on nagu meelest. See olla samal ajal nagu ma pean nii kursti, ma tean, et viimane oli mingi kohtu keissi teinud seal on. Siukest asja nagu, sellega võistelda veel, pinge pluss sul on tegelikult nagu ta kuttanud treener on ju, see pinge, et sa pead nüüd performima, kõik ootad, sa failiks. Ja nagu sa pead tooma ikkagi tulemusi ja sa pead ikkagi võitma ja tegema, et see on nagu ikkagi meeletu, nagu, et ta on nii noor tüdruk, see mis nagu
see , mis sa teinud on , see on jõhker . aga ongi see , et loodame , et ta nüüd nagu selle pinge alles ei murdu , see pinge on nagu . ta tundub täiega siuke tugev tots . tundub , oled väga tugev , aga noh , see ongi see , et noh , ta tundub hästi siuke nagu hästi rõõmsam ja siuke hästi nagu siuke nagu , ma ei tea , siuke rikkumatu inimene , nagu siuke hästi tore võib-olla . et nagu loodame , et ta selle pinge ei murdu , see pinge , no muidu , et ta on ikka väga-väga mets pinge peal , et . et nagu nii noored siukestel võistlustel osaleda ja nii palju tähelepanu saada on ikka päris crazy nagu noh . Noorest saati ikkagi Eesti mõttes on see ikkagi nagu meeletu pinge nagu . räägime nagu maailmastaaridest , kes . saad mingi Justin Bieber , ta andis välja dokumentaali noh . nagu see , mis tema teinud on , ma respekti räägin seda nagu . ma vaatasin ka seda , ma olin ka nagu vau . laulis nagu , mis laulud on käinud , keegi ei tea , et ta haige ongi . ja tegelikult ta oli haige , vaata . nagu ta oli haige ja kõik nagu tegid teda maha , mis temaga toimub . ja , et näeb mingi rõve välja ja mingi tegelikult vaatles nii hullult . vaev püsib elus konkreetselt , vaata nagu . sa mõtledki nagu , et nagu tema eest panegi , noh , ta on saanud ju noorest saati need mingid miljonid , mis ta teeninud on ja kõik need fännid ja kõik see , su elu muutub , sul ei ole lapsepõlve , mitte midagi pole . kui null ja siis sa nagu pead hakkama saama sellega , olema normaalne inimene ja kui teed mingi lollusi , siis kõik teevad sulle maha , vaata . aga no keegi arvas seda , et nagu vaata , mis elu ta elab , ta peabki , kus ta teeb lollusi , mitte teie eest , kõik on nähtav . muidugi . see on nagu , sa ei saagi mitte midagi muud teha , nagu see kõik on nagu arusaadav ja mõtlen Kelly samamoodi  kõik teavad seda nagu , sa lähed ükskõik , kuhu poodi . no mõtle , kellel tuleb vastu sul poes viinapudel ja kõik on , mis sa teed . aga nagu keegi isegi ei mõtle , ta on ka inimene . ta on ka nagu , nii läks seda võib-olla , aga nagu keegi ei saa sellest aru , sest lihtsalt ta on lihtsalt nii tuntud , ta ei saagi teada seda asja , et see nagu . see elu on ikka nagu metsik , sellepärast nagu tihtipeale nagu staar , noh , kolivad ära kuhugi , kolivadki nagu väga palju ära . et sa ei saa sellest rahu nagu , kus seal , kus oled , sest Eesti nii väike , ta on siin siuke staar ja kõik teavad teda ja nagu see ongi täiesti teine elu , noh . jah , kui sa oled siuke tippsportlane , isegi mult on küsitud , oota , sa jood ka või , mis , muidugi , mis asja . igal asjal on oma koht , ilmselgelt sa ei saa nagu nagu lolli mängida , sa ei saa mingeid asju teha , ilmselgelt sa ei saa mingi tänaval kaklema minna , mingi , ma ei tea , mingi videosid postida , lollusi ei saa teha päris vaata , aga nagu , aga kõik on inimesed . no vaata, saad , aga sellel on lihtsalt suuremad tagajärjed . suured tagajärjed , et head asjad nagu , et aga reaalsus nagu kõik oleme inimesed ja nagu sa pead ju ikkagi elama enda elu nii , nagu sa tahad ja reaalsus peaks tegelikult olema pohku , mida keegi arvab , seda ikka saab , mis sa tahad . nagunii sured üle . aga kes sulle sellist inspiratsiooni annab ? inspiratsiooni või ? kust sa seda saad , nagu ilmselt kõigil on selliseid päevi , kus sa mõtled , et nagu fuck , ma ei viitsi . on sul siukest mingit inimest või sellist ? ma arvan , et nagu kui nüüd üks käigu pealt , siis nagu ilmselgelt on ta sportlase , kes on , kelle lugu on hästi inspireerinud või nagu , või lihtsalt vahel mulle lihtsalt piisab , kui ma täiesti väga maas olen , ma lihtsalt vaatan mingit , ma ei tea , vaatan lihtsalt mingit mingit sportlast , kes teeb trenni nagu , kuidas tema neist lööb lapat , kuidas tema sparri teeb või kuidas tema mingi jookseb ja see annab mulle kohe mõtet , oh davai , vaata . äge , davai , ma lähen trenni , ma proovin ka neid asju , vaata nagu . tihtipeale see , aga tihtipeale ka see nagu , et kuna ma puutun kokku päris paljude inimestega nagu , eratrennis tuleb , sul on nagu täiesti mingeid tavainimesi , mul on kõvasid ärimehi , mul on nagu noh , tugev , nagu suuri nagu muude alade , lihtsalt kuuled on nende probleeme . tegelikult nagu oled sa kassapidaja , oled sa nagu pankur , mis iganes sa oled , tegelikult probleemid on samad kõigil . tegelikult on kõikidest nagu midagi õppida , kõigil on samad asjad nagu , kõik peavad loovutama midagi nagu millegi nimel , vaata . ehk siis nagu tihtipeale , kui ma olen ka nagu mingi treeninglaaris või kuskil nagu , on nagu sa oled täiesti üksi , no näiteks ma olin ka eelmine aasta olin Hollandis 5,5 nädalat üksinda , onju . nüüd olin aasta lõpus olin Tais kuu aega üksinda , onju , et noh , see on ikka nagu lahe , oled nagu noh , sul kass on üksi passi, pere , mingid sünnipäevad nagu mingid . naine on sul . ja naine on mul ja on sa oled nagu ikka üksi või , ta nagu teeb tööd Eestis või ? ja tema ja ta on ikka ja , no siis kui ma olin Tais , siis me olime alles nagu suht alguses ka , aga ikkagi jah , ongi lihtsalt nagu Facetime'i sisuliselt ja räägid ja ongi nagu see ongi nii nagu , seal pole midagi teha , et nagu . et jah , see ongi see osa ja noh , tema samamoodi kannatab vaata nagu , et noh . ja see on ka , samas on kõik jällegi nagu suurema eesmärgi nimel ja kõik on nagu hea ja kui käsi püsti tõstakse ringis , siis on ju kõik õnnelikud nagu , et aga ongi , et noh . sa mõtledki , et kõik ärimehed samamoodi , no vaata palju lugusid on , kus ärimehed , ma ei tea , kooli ajal ka mäletan , kuidas mingid lapsed rääkisid , ma ei tea , mu isa umbes on seal tööl , kunagi pole kodus , vaata . aga nagu samas nagu . sul on hea elu . sul on hea elu , aga tema teeb seda teie nimel . sama siis minu paps oli ka nagu noorest saati oli kogu aeg nagu välismaal tööl , kogu aeg . nagu ta oligi mingi enne veel kodus või mingi kahe nädala , mingi nädal aega , kogu aeg , oli kogu emaga põhimõtteliselt . aga noh ,
kuidas peaks nad maksma kinni minu ja venna selle ajal jalgpalli, kõik reisid, Rootsi, lähme sinna, tõn, ostad asju, värkavad, mingi uu näpud püsti, sama no, mõtled, nüüd ma mõtlen nagu, et kus kohad vanad raha võtsid, vaata, mida tegid, vaata, nagu, aga ongi see, nagu selle ajal, nagu, nüüd ma mõistan, et paps oli ka ära sellest, ema oli kohab töös, no, keegi pidi maksma kinni, nagu, midugi. Ja isegi nüüd, kui ma olen nagu sportida algus, kui ma läksin mingi esimest korda, kui treenil olen asjad, siis kamoodi vanad vaitsid, vaata, samamoodi, keegi pidi kinni maksma, kuidas sa lähed, vaata. Eks nagu see ohverdus, mis tuuaks on tegelikult nagu ükskõik, mis taseme, vaata sportlane, töö tava inimene, mis iganes, et see ohverdus on nagu meeletu ja toodki seal siis selle nimel, et nagu põhimõtteliselt laste oleks hea ja parem tulevik ja enda oleks parem ja ka asjad nagu, et noh. Selle mõttes, et nagu pigem see inspiratsiooni juht ongi see, et noh, ma ei tea, nagu ma proovingi viimase ajal nagu viimase, ma ütleks mingi viimane pool aasta, ma olen suht nagu kuidagi, ma ei tea, lihtsalt nagu võtta hästi relaxid või nagu muutnud mõtlemist ja enne nagu matchid ikka nagu elu ja surma küsimus, kõik ei nagu. Nagu nüüd, kui ma võidan, see on nagu kõik peres. Yeah. Nüüd ei tule nagu, siis põhimõtteliselt, noh, ma ei kuulu see tasemele. Nagu, kogu siis ka mõtle, et ma lõpetan ära, ma ei kuulu see tasemele, nagu, see kõik on liiga hull minu jaoks ja nagu, aga nüüd ma olen nagu siuke nagu, et nagu, lõpus, kui üks asja kõik läbi on, nii, siis ma istun, kuradi kunagi istun maha, ma ei tea, räägin oma lastel, nagu, yeah. Mida ma tegin, siis kedagi huvita, kas ma nagu kaas, mul on lugu see. Okay. Nagu, see ongi, jah. Nagu enamus inimesed ei lähe isegi julge ringi minna, see on nagu, see on ikka suht suur asi. Nagu. See on väga suur asi. Ja sa ei ole ainult ringi minek, vaid see on juba mingi paar päeva enne, nagu. See on juba mingi kõik kaalud, värk kõik on juba, nagu, see on juba närv sees, see on juba, see on juba, sa magad, sa ei saa magada vahepeal, see närv on sees, nagu, sa oled mingi uud unene, nagu. see on nagu täiesti teine teema, vaata, see on see, et sa oled just nagu, täna oled kaklam, see käib, põmm, kõik läbi, vaata, aga sa mõtled, et teine vend on ka teinud mingi kuu, kaks trendi, selleks, et sinuga ringi peab. Yeah. Siis sa sealt ringi vastab, tema on ka trendi, ei saa mõtle, kas ta on teinud rohkem või sina yeah. Teinud rohkem, vaata. Ja siis nagu, sa võid isegi kõiki teha õigest, aga ikka läheb persse, nagu, sa võid teha kõik õigest. Ma saan teiks eelmine aasta, ma olin kuu aega Hollandis, või rohkemgi, 5,5 nädalat Hollandis. Iga päev kaks trenni, no meeletu tamples, nagu, aga no ma olin nagu eluvarjusvalmis kindlasti, ma olin full, ma tundsin, ma olin masin, nagu ma olin küsimuski, nagu, ma olin nagu nii heas vormis. Ja lähed ringi, nagu esimene round, domineerid, pole küsimuski, punktid, pigelt teed, teine round, kõik läheb nii hästi, teise roundi lõpus, tumm, sirge näku, et perseli maad, võtad, fuck, vaata, püsti, davai, lähed nurka, kolmas, alustad jälle, kõik üli hästi, pum, jälle löök näku, jälle pikka, yeah. Mida, perset, ma teen kõik õigest, aga kõik läheb valesti, vaata, juba oled nagu suht desperation mode, mida ma teen, ma olen kolm roundi juba põhis kaotanud, nii et nagu kaks roundi jäänud, nii tiitli match, 5 roundi, davai, ma pean ära võtma kuidagi selle. Ja siis, noh, siis ta lõpus lõi ära mind ka veel, on, aga ongi, noh, ja siis peale seda ka mõtled, no nüüd ongi kõik, see on nagu nii on läbi, vaata. Parimas vormis ikka tangus. Ikka, sa mõtled, kuidas võimalik ka yeah. Aga see ongi nagu sport, see on nii nagu unlucky, sest nagu võiki teha kõik õigest, aga läheb kõik valesti. No. See on nagu... Jah, täpselt nagu lõpkuvõttes on, või õpid ühes kaotusest rohkem kui 10 võidust, on ju. Nagu no, reaast, nii oleme, kui sa reaast suud õppida, siis see on oluline. Vaata. Ma tunnen, et nüüd ma olen suus kohas, kus ma olen nagu reaast õppinud ja nagu... Ja ma olen viimane match ka, kui pole kunagi nii hästi tundnud, ma olen nagu enne ringi minek. Mm-hmm. Nagu, kõik ma olin hästi nagu... nagu lõpkuvõttes ongi see lihtsalt asi, mida me teeme, mida me lihtsalt naudime. Nagu, see ei ole elu suru küsimus. Mm-hmm. Nagu, elus on nii palju muid asju ka. Nagu ma ei tea, mu vennal on 2 last, nemad on ka nagu, neid huvitav, kas ma võidan või kaotan või mu vanemaid huvitav, kas ma võidan või kaotan, ilmselt huvitav, kas ma võidan, muidugi on, aga nagu see ei ole läbi, kui ma kaotan. Yeah. Vendaks ma olen ikkagi poeg, nagu, vendaks ma olen ikkagi vend, pruud, ta on ikkagi nagu, ta on ikkagi minu koos, selline support system, see on väga vajalik. Et nagu, see on nagu nii palju muud, aga no ilmselgelt ma lähen alati ringi, et ma võita, see on ilmselgelt, et sa ei saa muud mõtt minna, see ei ole mõtet nagu, ma teen nii palju trendis, ma lähen kaotama, see ei ole nagu see ei vaata. Päris palju eestlased läheb võitsustele, no ma ei tea vaata, mis saab vaata, mida sa lähed võitma sinna, mida sa lähed sinna, mida sa lähed võitma sinna? Ma lähen üks või olimpia, et mäleta, mis aastas oli, ja ma lähen nii hästi Tali olimpia oli, ja üks Eesti see, mis see slaavu suudata võitsi, mul hea meel, et ma alla jõudsin. Aga ma mõtlesin, et wow, et see on halb. Kui sa nagu teed selle jaoks trenni, vähemalt jõud siin alla. Liik raastab siin. Nagu, ja sa ütles, et heas ma alla jõudsin. Raiskad raa lihtsalt. Nagu, maksamaks ta mingi hea väitlised. See ei ole võimalik. Sul on kõik raastas endal mingi, kuhu põhjad tokkisse kohal. Sul vaatas kõik asjad alla, riida, suur varus, sul on sponsorid. Sa ütled, et mul hea meel, et ma alla jõudsin. No see on nagu ikka päris kriisi. See on päris kriisi, jah. Ja nagu, samas nagu just kuulasin ka see essee oli ja seal oli Erki Nool oli seal ja mingi spordipsühholoog igasad olid ja siis Erki otsis, et ta vihkab, kui sportlased on lennuvamas enne olümpiale minekud ja küsitakse, no mis tulemust ootab ja nad ei julge öelda tulemust. Nad ei julge öelda, kui sa ütled, et ma lähen võitma.
nad kaotavad seda, see pinge on liiga suur. Yeah. Aga nagu, aga mida muud sa tegema näed sinna? Kui sa ise sa ei julge seda välja öelda, siis sa ei usu seda ka. Sa pead ütlema seda välja, sa lähed võitma. Ei, ma lähen top kolmega, sa pead ütle midagigi vähemalt vaata. Kui sa oled esimest korda suur võistusele, või esimest korda vaatan Euroopa meeste võistusele, nagu mul on õrnaimu, kes siis toimub ja mis seal just toimub, mis seal üldse on, kuule kolmki seal. Aga ma nagu läksin koha, mõtlesin, ma lähen võitma. Nagu, lähen võitma, mul ei ole vahet, ma lähen kulda tooma. Ma olen kunagi isegi olnud seal võistusel nagu. Ja ma jõustingi finaali, kaotsin finaalis, sain lõbeda vaata. Mm-hmm. Aga ma olin nagu nii pettunud, ma olin nagu nii pettunud, nagu, olin nagu pisarad voolus, siis on nagu, kuidas võimalik ma kaotsin vaata. Aga nagu, aga tegelikult reaalsust on ülikava tulemas, mingi neli matši nelja päevaga ja võtad õbeda, no tahetame, see on ilmselt kõva statement või. Aga nagu, kõige parem tulemus on siis? Kõige parem tulemus või? No ma olen Euroopa teine, maailma kolmas. See on päris retsi või? Ja no maailma meeste võistlustel oli, kui tuli kolmandaks, oli vist 28 sportlast või? Eelmine aastal tuli viiendaks, oli 32 või? Ja nüüd ma olen aga see... Mida sa kolmandaks tulid, mis aastal? 2019 tulin Euroopa teiseks, 2019 maailma kolmas. 2020 vahel, kui oli korona, siis mul oli, et ma võistsin aasta alguses võistlesin, aasta lõpus võistlesin, aasta lõpus tulin Serbias Mektan Fightingu 81 kilo championiks. Ehk siis neljame turniiri võitsin, tulin turniiri championiks. See oli nagu esimese juhu tiitli või esimese juhu suurem nagu profit, mida ma olen ta teinud. Ja eelmast oligi Euroopa või maailma meistrivõistlused ja see aasta peaks olema Euroopa meistrivõistlused. Nii et jah, päris nagu, jah, päris, nüüd on päris tegus on praegu. 2019 siis sa olid viis aastat teinud ja sa olid Euroopa kolmas. Maailma kolmas. Jah, maailma kolmas. No tegelikult oli ikka algus peale ikka nagu ma olen... Tadani, mida sa kolmas oled? Et noh, tegelikult oli ikkagi nagu... Mitte kunagi ma... See on ausa... Mis mindset? Just räägid sulle. Ma ei tea, aga see ei ole eesmärk. Jah, täpselt. Ma olen millest kolmas? Jah. Ei, tegelikult on see, et noh... Et mul ikka nagu... Ma tunnen, et ma olen alati nagu tagaja rollis või sõike nagu... Kuna ma alustin ikkagi nii hilja, siis tavas ikka kõik alustavad mingi noorest saati. See on ikka, või enamus, kes ma vastasad olnud, kõik on teinud juba noorest saati meeletult matche. Eks nagu kogemus on nii haige, eks mina õpin suht nagu töökäimus suht tegelikult. Et ma arvan, kui ma saan selle asja nagu pikemalt teha, tegelikult siis oleks poleks, on ju, aga samamoodi, kui on samamoodi, võibolla oleks nagu noorena, oleks saanud peksa matche järjest ja oleks lõpetud ära. Ja ma tegin kunagi judot ka. Ma tegin mingi kolm võistlusi kõik kindlasti peksa. Vanad oli ikka mingi kunagi. Võtta midagi uut vaata. Vend lõpetas kõiki judos, igalt pidi loopis vaata. Ma sain kõik peksa. Ma sain türkust ka peksa. Või nii on. Ma ei saa mitte midagi aru. Aga nagu selle hetkel on see ja siis läksin jalgpalli ja tuli kõik nii õige lähen. No ta kipub tulema niimoodi. Jah, et nagu... Oota, kui su enda vend on treener, on ju? Jaa, nagu me läheme koos, tegime klubi, ta on üks minu treeneritest praegu. Aga ta on ka nagu võistanud või ta ei ole? Ta on võistanud ka. Ta on teinud kokku... Ma ei tea, kas ta on teinud neli amateurmatši ja ühe profimatši. Viimane oligi profimatš. Siis me olime vanas klubis või Viimsis. Viimsi tegi enda ürituse nagu Tigers Fight. Mina võistasin seda, tema võistas seal. Ta tegi, võitis seal... Võitis Narva, kuti võitis teises raundis vist tehnilise knockoutiga. Ehk siis ta peale saavitis kõik nagu lõpetas ära, nagu, sest ta esiteks ta oli nagu, tal on töö, tal on pere, tal on lapsed, siis nagu veits teine, nagu sa tegema elus valiku, tema tegi teise valiku ja noh, eks ta nagu, eks temaga elab nagu siis minu läbi nagu enda unistus mingi määral, et nagu kõik need reisid värgid särgid. Et ja nagu meil on hea klapp, noh, me oleme alati väga, noh, noorem saab üldse läbi, aga nüüd me saame nagu... Kes saab? See oli ikka päris õudne, nagu mingi ette, nagu mõtlesin, et me ei saa kunagi, nagu tulekus ka, mis lõõmis... Mul oli enda vennaga täpselt samamoodi, ma arvan, kui ma olin mingi 14-13, siis mõtlesin ka, et kurjad selle vennaga me ei räägi kunagi. Ja nüüd nagu ma arvan, iga päevaga mööda, mida me nagu, me kogu, noh, me läheme saalis, siis nii palju me räägime kogu aeg nagu, et... Palju sul vennaga vahetel? Kolm aastat, kolmast. Sa tead noorema venna värki, mis tunne on. See ei ole hea. Peksa enda. Kui vaikselt peksa? Aga jah, nüüd on üks minu treener. Tema on, siis mul on liider Muay Thais, Aleksei on mu treener veel. Siis kaks klubi, kus ma käin. Siis mul on boksitreener Kaupo Arro.
Kalevi boksiklubist. Siis mul on jõutreener Kaido Leesman ja mul on veel jooksureenist ja mul jooksukavad ka per tippi. Et nagu... Korralik tiim. Korralik tiim, jah. Korralik tiim on. Pär, nüüd on nagu kujunud nagu hästi välja kõik. Et siuke nagu... Siuke jah. No veits rohkem nagu nüüd nagu juba tajud ise ka rohkem, et mida sa teed veits nagu. Nüüd ma suun ise nagu enda trendi graafik peale paika suun ja vaadata, mis tunde järgi nagu tunne, ma ei viitsi suruda, siis ma nagu ei suru vaata. Sul on mingi halba kojamus ka mingi treeneriga. Mingi halba situatsioon. No ütleme nii, et nagu... Ütleme nii, et nagu ma ei hakka kunagi kedagi mustama sellest. Aga ma esimese treeneri läksin korraga, et raisin nagu tülli ja sellepärast ma tegin oma klubiga. Ma alustasin nagu viimse Tiger Gymis. Ma läksin oma vana treeneriga kõvasti tülli ja klubi omanikuga nagu kõvasti tülli. Eks siis nagu ma mingi määral tean, mida nagu Kelly Sildaru, nagu see inimene tema on suurem see, aga samamoodi võistada samal ajal, kui sul on nagu mingi probleemid, siis nagu seda ma mingi määral tean, see on ikka päris keeruline, sellest ma ütlen, et nagu sellepärast nagu kui tette, kui raske taal ka on, siis nagu ma tean, kui raske mul oli nagu võistada, kui samal ajal olid need kambid, ma saali maailmas. Jah, sa pead keskenduma sellel, aga su pea on igast paska leidnud. Just, täiesti. Jah, üldse, ükskõik, mis sa teed, näiteks käidki tööl ülikooli, siis sul on ka ju mingi jama, nagu sa lihtsalt nagu see, kui sa pushid läbi. Me oleme kõik saanud kasvõi mis suhtekambidega, vaata, sa oled keelt lahku, vaata, ja siis nagu proovi sellel ajal teha mingit, nagu tahed mingit tõsid suht lahku, proovi sellel ajal teha trenni, nagu võid proovi sellel ajal tööl käia või koolis, saad nii rahutu, sul ei ole mitte midagi peas, sa ei keskenda võtti millega, sa suud on magada, mida seda asja vaata, kui mingit probleemid on, olgu see ükskõik nagu raha, pere, mis igas alati on, nagu sa ei suuda, saad nii rahutu ja nagu väga vähest suudad olla, nagu oh, on täitsa pohku. See läheb nii hästi pohku, ma kirjutas eile üks noor neio, kirjutas nagu slaidis mu DM-i, kirjutaski, et kuule, et elan, kas sa saad mind aidata, nagu oma Pole ka psühholoog Instagramis. Ta nagu kirjutaski mulle, et ta oled pida teha, et ma oleksin võttis lahkud nagu nii raske ja nii halb. Siis ma lihtsalt ütlesin, et ma ei ole psühholoog, ma lihtsalt jagan nagu kogemust. Siis ma rääksin talle, et panen täiega nagu aktiivses sellu, ära noruta kodus ja usu mind, aeg parandab kõik haavad. Ja kui sa tuled sellest välja, siis sa oled nagu mingi, vau, miks ma ütse seda venda nagu tagakassisin. Ja see oli nii äge, ta kirjutaski mulle mingi paar tundi hiljem meel, et kuule, läksin sõbrannaga kinno ja ma sain aru, et elu ei tohi raisata nutmisele. Ei, selle nutmisega on see, et sa võid nutta, ja, aga ära üle kolme päeva nutta. Just. Et sa pead selle emotsiooni enda see läbi elama, aga ära üle kolme päeva, ära tee seda. Aga mäletage seda, nagu samamoodi ma oleksin, olime esimene suhe noorena ja hästi laiali, nagu olin ka 4 aastat koos või juba. Mäletan, nagu no nii raske, lihtsalt, nagu no nii raske. Ja siis mäletan, kui meelde, kui aeg parandab kõik kavad, vaata, ma olin mingi jääga aita. See ei aita, vaata. Ja see tema mingid lollust, ära mutab taga, vaata. Nii mõtled nagu, et okei, mul ka nagu ikka mingid nagu ka õpilasi kõik iga kurva puret on saalis kogu mingid eratreenid värgis sai siis räägime ta onju mõtlen nagu ühtegi nagu aeg parandab kõik kaada ei see aita see aita aga tegelikult tead et see aita see ongi see nagu me kõik nagu enne kui sa pead tegema omad vead läbi ja omad nagu ei sa mõistake tegelikult nagu see ongi üks etapp elus teed seda ära ja nagu ongi et kõik on tunnustada nagu see lahku midaku värki nagu see ongi lihtsalt kui aeg parandab kõik kaada mul see kõik juhtub põhjusega mis põhjus selle taga on ja mingit põhjust midagi läheb perse võtad mingi no mis põhjus see nii tunnustada et aga reaalsus peab ikkagi õppima lihtsalt nagu ma tean vendas kui astub sama reha otsa mingi 10 korda ma sain ikka too much vaata sa pead ikkagi analüüsima ikka veits sa saame nagu spordis kaotuses pead ikkagi analüüsima mis see juhtus vaata kui sa ikkagi kaotad mingi mitu match järjest hakkab mõtlema mis on valesti aga kui palju sa enda fighte nagu analüüsid ja no ikka ma vaatan enda fighte väga palju kõige raskem see nagu rääkada võistin nokiga nüüd mul on juba järgmine nädal on uus fight nagu juba Hollandsele on 4 päeval vaata eks nagu ma võistasin veebruari alguses Horvaatias turniiril sain teise koha siis turniir selle amatööri turniiril tegin 2 matši esimese võitsin tehnilise knockoutiga eks tema nurkandis alla lihtsalt lõpetas ära teise raundiga eks nad tundsid et ülekaalu nii suurt ja siis kaotsin finaalis punktidega see oli 2 nädalat pausi nendes mul ka arvestus 2 nädalat pausi on Hollandis eks nagu noh praegu on see et peamine mis on et sest hoida nagu maa peal sest nagu sa ei lähe nagu lihtsalt nagu selle eufooriaga kaasa sest nagu minu jaoks on see nagu pulaar juba läbi vaata minu jaoks on see juba noh isegi ma sain seal ka ägedad karikad tiitli vööd nagu see on üldse mu vanemad kodus juba mind ei huvita seal minu jaoks on see etapp läbi vaata sest nagu ma käin selle vööga praegu ringi näiteks kõigile siis tähendab seal ma olen ikka veel selles sees eks ma ei ole edasi liikunud vaata aga siis ma lähen Hollandis vend tema tead tema on täiega võitnud ma võitsin tema on valmis seljaks fightiks olnud vaata ta on valmis pea maha võtmist et võitu saada vaata eks nagu nüüd ongi see nagu et tuleb vist hoida nagu hästi maa peal lihtsalt nagu ja keskenduda ja teha trendi korralt vaata aga muidu nagu analüüsime palju ikka vaatan oma väite palju ma ikkagi näen vaatan mis vigu ma teen ja nagu proovin võtta sest kaasa mis oli hea mis oli halb vaata nagu et mida muuta mida parandada
aga nagu nüüd ma ka nagu rohkem siis nagu ma ei tea usun veits oma stiili rohkem siis nagu ma nagu enam ei muretse nii palju nagu midagi nagu meenutuseks kogu muutma nagu alati saab midagi paremaks teha midagi halvasti parandama on aga nagu ma ei usu enam meenutuse muutmise mingit ma proovisin hästi palju muuta nagu paremaks mingi teha aga nüüd ma nagu usun et mingi väikest asju lisada juurde usaldada nagu enda stiili on nagu parem kui kogu midagi muuta nagu et nagu kuidagi võitan, ma olen nagu rohkem nüüd ongi see, et ma olen nii palju nagu üksi olnud ka nagu, et ma nagu ma tunnen juba nagu paremini ennast, mida ma vajan, mida ma ei vaja vaata. Ja nagu see tais ka, et ma tegin nagu, ma tegin vanasti kogu mingi kaks trenni päevas, mingi üksest trenni nädalas, nagu meeletu kogus. Isegi kui ma ei võistanud üksest trenni nädalas, nagu hommik õhtu, laupäev üks, nagu meeletu, see on nagu... Väga jõhker ruum. Aga siis ma hakkasin mõtlema, aga ma nagu, ma lähen trenni, ma ei anna 100% nagu. Ma lähen trenni, ma teen esimese trenni võibolla 95-ga, esimese mingi 70-ga. Aga mõtlesin, et ma ei jaksa anda arvast, aga ma olen väsin, mu pea oli väsin, ma olen nagu väsin, ma ei jaksa ja kogu oli selline hästi tujukas oli selline, nagu ma olen hästi emotsionaalne inimene, nagu ma olen hästi palju emotsiooni sisse sinne ja nagu ja siis ma tundsin, et ma olen kogu hästi rahuta selline nagu ja ikka ma mõtlesin, et ainult vähendan nagu ja nüüd ma teen üldse nagu praegu teid mingi üks trenn päevas, aga ma panen see üks nagu täiega, nagu sajaga aga kui ribadaks ennast täiesti nagu ma tunnen ennast nii palju parem ja ma olen nagu ühte fooga ja ma ootan trenne rohkem ma ootan palju rohkem trenne nagu ma ootan, et ma saaks trenni minna nagu pühapäeval siis praegu ma mõtlen, et ma olen homme trenni, siis tavai, vaata, lähme teeme, vaata, mul nagu isu, ma ei jõu oota, millal õhtustaks minna juba. Et ma tunnen, et nagu palju paremini muutnud see, et nagu ongi, et ma olen ennastatud tunnud taisle samamoodi, et ma tegin meeletud trenni kooga, on ju. Ja siis sain ka nagu mingi räige kõhuviiruse ennast sisse, nagu toidu mürgitus asjad värgi sain jõh. Siis mõtlesin ka tahan, et nagu, miks ma olen surusin nii palju trenni, et see on ilmselt ju, kui sa oled jagas vormis, sa oled kõige rohkem vastuvõtlikum, on ju. Kui sa oled veel, kui keha on kurnatud, viirus tuleb, kes tuleb seal külge, siis jäädki haigeks, siis nagu istud mingi viis päeva kodus. Oli see mõte, see õige vaata. Jah. Aga ei noh, see ongi nagu, see on nagu meeletult palju treening laardas. Ilmselt, kui sul on nagu hea vorm, sa nii või enagi, kui palju treeni teed, sul on hea vorm. Praegu ka mul on hea vorm, ma võin nii juhul haigeks, see pole küsimus vaata. Aga nagu ongi, et tulebki kuulata nagu see enda kuulamine, aga see tuleb ka ainult kogemusega. See tuleb ainult kogemusega. Mida rohkem sa võistad ja ma arvan, et isegi praegu, kui ma saan kuulada ennast, aga ma võiks isegi rohkem veel kuulata. Aga lihtsalt nagu see, ikka põikpäisus on ka, aga nagu see nagu, ja kõige asja, nagu, et sa ennast kuulad ja teed selle järgi otsus. Nagu tõesti tunned, nagu, et minuks raske see, et nagu, et ma ei suuda nagu, et kui ma isegi tunnen, et ma olen väsinud, ma ei suuda, et ma teen täna mingi hästi kerge jooksu, nagu väga rahuliku ja ma ainult venitan, vaata. Ei, nagu ma teen paar kiirendust lõppugi, yeah. See kindel, ta ei suuda nagu, ikka täiesti nõmata tagasi, aga nagu samas nagu sa pead tegema, see nagu jälle on palju hullem tagajärjed, aga nagu see nagu enda peas segab, ma olen valmis, see ikka surub nagu nii palju ülevate vahel, et aga see on nagu parem. Jah, see on kõigil, aga ma räägin kunagi, et mingi kout oli, nägin, scrollisin Insta Reels oli, nägin, et see oli mingi kout, et oli ikka, et laisad inimesed teevad trenni ja arvad, et nad peaksid võitma. Ja võitjad siis teevad trenni, aga nad nagu ei suuda lõpetada, arvad, et peaks tegema midagi kogu rohkem, yeah. Et olla endas kindlad vaata. Et nagu see ongi see, et juu siis nagu see võrk edika on nii hea, et sa suudad, nagu sa lihtsalt pead. Noh, et laisad inimesed teevad natukene ja arvad, et nad peaksid ja, võitma. Just see saab. Ja võitjad teevad väikse pausi ja mõtlevad, et nad on täiesti laisad need. Jah, täpselt ongi. Aga tegelikult ei ole, vaata. Mm-hmm. Et see on, jah, see on... No selle balansi saamise, see on, jah, see on hästi vajalik. See on vajalik ja see tuleb mängu väga palju, mis inimesed sul ümber on. Kui sul on hea tiim ja. Ümber, kus nagu, noh, Kaido Reesman on mingi, ta on praegu lõpetas oma karjääri ära, aga ta on mingi, ma ei tea, ma panen mööda 100%, ta on mingi 60-kordne Eesti meister, mingi, kui ma ei tea, mingi 80 maailma rekordit purustan, mingi ulme tulemus, nagu see nagu metsik, vaata. Ta ei ole ainult mitte nagu jõudusmes, vaid ta on kabes ka mingi 14-kordne Eesti meister või mingi maailma meister Euroopa nagu ulme vend nagu vaata. Ja mõtlegi tema kogemus, mis ta ütleb mulle, kuule, et sa võid relaxeda vaata. Mm. Sa võid võtta korra veist rahulikult. Teeme täna veist rahulikult, sest homme on sul parem vaata. Mm-hmm. Sest ta on see kogemus olemas, ta teab seda vaata. Et nagu, ja sama kui ta ongi, no lüüd treenerina, ma näen ka seda, et nagu olgu see mingi toitumine või nagu trenni tegemine või asja, nagu ma oskan seda, ma tean, mida teha, aga ma näen ise, et nemad ei kuule mind seda. Ei, see ei ole ikka päris nii, nad ei usu või nad ei tea seda, pole ise nagu läbi teinud asja, et see on nagu, see on ikkagi enda peal läbi põdemine või tegemine ja nagu sinu enda peas, sina ei saa õpida ja vastutada oma viga täiesti. Aga milline välja sinu ideaalne puhkus näiteks? Ideaalne puhkus või?
no kui ma puhkan, siis on ikka rõvedalt söön ikka. Ja rõvedalt söön, no aga kui ma ikka puhkama hakkan, siis ma arvan, et ma võtan mingi 5 kilo juurde, ma olen ebareaalselt nagu. Ma lihtsalt nagu, kui ma puhkasin, ma lihtsalt nagu tõmban täiesti riba, nagu täiesti pikali maha ennast, lihtsalt nagu söön. Aga see on mingi 2 päeva, siis ma olen nagu suht nervi juba, ma olen mingi, hakkab endast nagu rõve vaadata, ma olen mingi lõpet ära. Aga puhkus nagu, mulle tegelikult meeldib niimoodi, et nagu praegu mulle meeldib selline elustiil, kus ma nagu, ma läheks puhkama, läheks kuskil, ma planeerime mingit, noh, pruudiga ka mingit, ma ei tea, Euroopasse kuhugi mingi, ma tahaks väga minna mingi Pariisi või Inglismaale või Pärismaa väga sõna. Jaa, või kuhugi Portugalin tega ära teha. Ja ma tahaks teha nii, ma teen natuke trenni. Ma lihtsalt hoian ennast toonus, teen hommiku mingi kerge jooksu, aga lihtsalt nagu naudime, nagu käime ringi, lihtsalt naudime ja ma saan mõtta teemal nagu kõigest muust. Kui ma Eestis olen, ise kui ma trenni ei tee, siis ma trenni pean ikkagi andma, siis ma pean tööd ikkagi tegema, siis see on mis nagu ehk siis nagu ma ei kuulu tegelikult ei puhka ikka konkreetselt, ehk siis nagu mida rohkem saan lihtsalt nagu mind viiaks eemale siit, siis nagu seda parem on, aga tihti peale ma nagu lihtsalt ei lähe eemale ka nagu. Ja pausi taal, isegi kui võtan trennis pausi, siis ma ütlen, noh, trenni pean ikka andma. Ja isegi kui võtan selles pausi, siis ma olen ikkagi nii rahutud, ma ei suuda olla Eestis sealt nagu ühe koha peal nagu. Mm-hmm. Isegi praegu, ehk siis järgmine nädal, mul on vaba nädal, ma ei ole ühte trenni, aga teen ainult ise päevas korra trenni, aga mul terve päev vaba. Ma juba praegu mõtlen, mida ma teen, siis ma lihtsalt ei viitsi kodus olla. Ma lihtsalt ei suuda olla kodus päev läbi. Ma mõtlen, okei, ma saan selle sõbraga kokku, ma lähen sinna, ma teen seda, nagu, siis ma lihtsalt ei suuda olla rahulik, nagu, ma lihtsalt ei suuda ühtsada hea koha peal. Ja nagu, see on lihtsalt nii veider, nagu, isegi kui ma haigan, siis ma lihtsalt nagu, ma surun läbi. Isegi kui ma olin ka nagu enne seda Horvaatia võistu on koronas. Ja ma lihtsalt ei suuda olla kodus, ma lihtsalt nii närviline, ma ei suuda olla lihtsalt nagu. Lähed jalutad õues, mida teed, mõtled, lähen sinna, kui saan kuhugi minna ka. Käisid, ma saan ümber enda maja vaata, mingi. Kassa, et nagu, et õnneks mul oli vend just põdanud korona läbi, et tema sai minugi trenni teha, vaata, sest ta oli mingi hirmu, et ta jääb, vaata. Eks me saime omavahel ja trenni ikka veits, nagu, et selles oli okei, vaata, aga muidu nagu, jah, pigem nagu peaks ikkagi kuhugi ära minema, et nagu, et relaxida, muud ranti väga ei ole, nagu. Aga tasub see Eestis see fighteri elu just nagu ära, et sul on nagu, või sul on nagu sponsorid või kuidas, siis nagu see fightidele minemine, ta on ikka kulukas ja Jaa, aga õnneks on ikkagi see, et nagu välisma faided ikkagi, mis on profivõistud nagu Bulgaaria, seal makstas kõik kinni nagu. Kõik mm-hmm. nagu lennupiletud, hotellid, mingid PCR-testid, no, mis on uus reaalsus on ja mingid kõik vereproovid pidime tegema seal mingi PC-hepatiikuna, no, verd või lennat või asjad, mida tehti kõik asjad nagu, kõik maksti kinni. Saad sinna lihtsalt istud oma hotelli maha, sööd ja kõik, mis tahad seal vaata. Et see on nagu luksus muidugi ja tuleb raha ka, matšast tasu ka. Aga... Palju raha saad? Mis kõik küsivad? Piisavalt. Ma ütlen, et mina olen nõus nagu tihti peale nagu... Või nagu minu oleks... Ma ei võista raha pärast, aga ilmselgelt ma tahan oma tasu saada. Nagu. Midugi. Ma ei võista raha pärast, ma teen seda kirjast. Nagu. Ma ütlen, ma olen nõus võtma tihti peale nagu mingit väikest nagu katti, et saada see match. Nagu. Mul ei ole probleem. Nii kui nii saad raha isegi kui kaotada? Jaa. Okei, okay. Aga siis saad nagu väiksem sama. Oleneb üritusest, tavaliselt on fikseeritud, vahel on võit on suurem kui kaotus, mis iganes on. Et ma ütlen, et matši summa on piisav, aga ma kunagi ütlesin mulle hästi Hollandis treener. Ja piisav. nagu Hollandis treenerits hästi mulle kunagi, et ta teadis kogu, et ta ei teen seda miljoneid. Ta ütles, et ta teadis, et ühel hetkel, kui ta lõpetab nagu spordi ära, siis ta teeb oma klubi ja siis kõik tuleb klubis, sest ta on hea vend. Yeah. Sama põhjalt mulle tegelikult nagu see, et ma olen praegu sportlane, ma ilmselgelt nagu, saan matsest raha ja mul nagu, ma olen rahul enda seisuga praegu. Mm-hmm. Mul on nagu hea, ma tunnen, ma olen nagu üle pika elus on hästi rahul, kuna praegu on hea seis on ja mul on elus kõik korras nagu eraelus. Mul on ma saan võistelda, mul on võistelda eest tulevad, mul on reaalne graafik, ma saan aastaga arvestada, kui me sõda ei tule, loodame, et tule. Mm-hmm. Aga muidu üldine sõna. Ma just mõtlen ka, et vaat korona ja kõik, kes räägid, eelmine nädal käisin seal, see nädal seal ma mingi, Putin juba koputab, vaid see uks ära mingi. et ongi see lootus, et midagi ei juhtu, aga ilmselgelt, see on mis, et jällegi see hirmus keladaks, siis mina võtan ikka. Yeah. Aga jah, et nagu praegu on väga hästi kõik, mitte nagu tõesti hea seisus olen nagu mentaalselt ja kõik on nagu väga hästi. Et nagu, Ühesõnaga tasub ära siis. Pigem tasub ära, nagu ütlen, see on ikkagi see, et isegi see raha nagu ei ole võib-olla nii suur, aga lihtsalt nagu see läheb kuhugi teise riiki. Mm-hmm. Ja toote mind teise riiki, et võistelda seal. Ehk maksata mulle kõik kinni ja ma tulen kuhugi, ma ei tea, Bulgaariasse võistlema. Ehk ma teen seda, mis mulle meeldib teha, mille ilma ma trenni teen. Te maksata mulle veel raha ka sellest, nagu sign me up, mille probleem, ma hea veel tulen.
aga on ka näiteks nagu Euroopa meistrivõistlused, maailmameistrivõistlused, mis sa pead kõik ise maksma, see on nagu... Mis on siis kõige kulukam? Kõige kulukam, või näed, et maailmameistrivõistlused on... Maailmameistrivõistlused 7 päeva hotell ja see on siuke asja, et seal on nagu kindlad hotelli, kus sa võid ööbida. Eks nagu meil on nagu... Noh, see on nagu Vako Estonia, eks siin Vako on nagu põhimõtteliselt Eesti kickboksi liit, on ja see on üle maailm, nagu... Nemad paneb kõik paika meil, noh, nemad vastake kõne pealt ära, mees maksame kinni. Aga kuna ma olen toonud, et häid tulemist, tihti peale on maksnud minu eest kinni, et nagu vaata. Aga see on mingi treener, sportlane, mingi 3 tonni, ma arvan. Et on väga aega umbes nii. Ma tean, et Tais oli just maailma meistrivõistlused Taiboksis. Ja Eesti tiim, ma arvan, seal võis olla 4 tonni see Tais, et olla vähe. Okay. Aga see on kaugem ka. Maksad 3-4 tonni ja siis võid tehnilist võiduga siis? Võid seda midagi tagasi, aga ei pruugi. Sa saad teed kuldmedalist ja see kuldmedalist nii hinnas, et nagu... Aga see jällegi ongi, mida paljud ei mõista, on see, et see kuldmedal, sa ei saa sellest raha, aga mis nagu su aksad tõusevad selle. Nagu, sa ei saa sellest... Just nagu su CV-sel, ma olen maailmameister. No vaata, Vako maailmameister, wow. Ise, mis on amatör, ehk see amatör, mida kaitsvad peab, sul on kiiver, sul on jalakaitsvad. Aga isegi seal see tase, no sul on maailma parimad igast riigist, nagu meil on see, et Eestist olen tihti või mina üksi on seal vaata. Aga, sest paljud teised sportsid ei soovi tulla, aga Venemaal, seal on reaalt turniir, selgib, kes saab MM-ile. Seal on reaalt, sul on 75 kilo vennad on ja siis võistad mingi 10 venda võistad omale, kes saab üldse MM-ile minna. Ja siis nagu see tase on meeletud, sa lähed igast sinna, seal on iga riigi parim, su iga vastaväljad on oma riigi parim. Oma riigi parim, jah. See on mingi wow, see on kõik meeletud parim, et siis nagu sealt tulla välja medaliga ja võita see asi, see on metsik ikka nagu, et nagu, see on ikka unistus ka tulla seal ikka maailma Eestis, nagu mitte, see teine koht, et seidu, kolmanda seidu, siis on see nagu aegse kuld saada, see on nagu ikka jõhker, et see ongi C5 on nii hea asi, see raha, ma ütlen, see raha on üks asja, see kogemus. See räägib suur turniirile olla, sa oled nagu, see on hoopis teine asi, nagu profimest sa lõidad kohale, põmm, kaalumine, põmm, oma hotelli, järgmine match fightid. Aga MM-il sa lähed hotelli, saad 7 päeva, või isegi 9 päeva olime viime aord Itaalias. Sa oled 9 päeva oma vastastaja koos, aga sa ei tea, kes on vastane, sa oled loos pole toiminud. Sa oled liftist nende koos, sa oled trennid nende koos, sa sööd nende koos, siis vaatad. Aa, ma võistan Itaaliaga, see on istus mu kõrval, teed kõik päevad vaata. Umbes, no, see on nagu hoopis teissugune pinge, see on hoopis kõik suurem ja see nagu... Aga sa oled turniirile, see pinge saad sa kaotada esimese matši, saad väljas, pum, passi 9 päeva tühja vaata. No, aga võidab läbi taas, kogu see, nagu see turniir on nagu, see on retsi, mitte see raha. See turniir vist võtab väga jõhkad läbi. Jõhke, nagu mitte nagu, kõige parem on see, et vend ütles ka, et alati, kui ma võistan, siis ma olen tavast, alati võist mingi varem, ma olen 12 magama, mingi meeletud undi aja taga, et ma pole olla enam-vähem normaalne. Aga siis vend ütles, et kui ma võistlasin, siis iga öö, ma olin niisugune, kui tema liigutas, ma olin kohe mingi võpatsin hullult vaata. Ja siis turniir oli läbi, kelga läksin magama, et vend ütles, et ta võis põhimõtteliselt laulda, ja ma ei liigutanud mitte midagi vaata. Ja siis see Andreka saab terve nädal koog valmis, koog minema ringi vaata. Ja siis lõpuks see läbi ja see pinge languse nagu metsikas, ta või läbi vaata. Aga noh, see on see kogemus kõik on ikka nii äge, et mingi saanud reisida, värki näha kõike ja võistelda ja nagu... Ja teha seda, mis on toonud vaata, nagu see, et nagu ühele, kui mina olen treeneri minu sporta saad võistlustale, siis nagu mul on nii palju tutvus on tänu sellele, mida mul kunagi ei olnud vaata, sest mina ja mu tiim pidime looma need tutvus vaata. Eestis üldse välja saada väga keeruline tegelikult, Eestis üldse võistelda välja väga keeruline, põhimõtteliselt või sa anud matša taga, nagu palju mina olen kirjutanud mingite promootoritele ja mingite välised reedete, kuule, kui teil on midagi kii, nagu palun, antke mulle vaata. Nagu siis ongi, sa võtad kõik vastu, mis sa saad, nagu ei tihti veel ongi, olegi kiirustanud, kuna lihtsalt pakutakse variant, sa tahad seda käest anda vaata. Aga noh, nüüd ma võtan võibolla nagu, oleks veist rohkem mõelda mingit asjadega, aga noh, lõpkoots ongi see, et nagu see kogemus ja kõik see on lihtsalt nii meenatud, pole vahet. Päris kõva, jah. See on ikka jõhker elu, jah. See on jõhkele, see on ikka väga pull, see on ikka äge ja nagu väga väga. Kui sa sellist elu tahad elada, siis sa ikka peab meeldima sulle. Muidu sellist... Kaua ei purjeta, kui sul see ei meeldi, siis kaua ei purjeta. Ma arvan, et põhjus on see, miks on ka võibolla ära lõpetada või miks nagu... Kes on püsima, kes on püsin, nagu Eestis on väga head võitlad, need on ka meeletu töötahe. Asa näiteks nagu Uku Üründav, sa tead Uku Üründav. Raske kaal on nagu, võistas ka minu koos Bulgaarias, tegi väga hea matcha, kaotas ka üks extra roundis. Aga tema ka näiteks, ma võin eksida vanusega,
kui ta peaks kuulama, loodan, ta ei ole vihane, aga 33 või 34. Aga nagu see, mis temaga töö tahe, nagu, ta vendu kogu see usk endas, see on nii rämenest, nagu, et nagu, see on nagu inspireerida, ta on vist nagu, ta lihtsalt nagu usub endast, nagu jääg, nagu lihtsalt nagu lõpmata, ühtegi, mis ütled, et ta ei, ma löön läbi. See on nii vajalik. Üldse millegi pärast. Aga see ongi see, et lõpkus, sa peadki uskuma, ühelki tuleb seda võimalus, sa lööd läbi, vaata. See ongi, et see, sa pead seda arvastama, mida sa teed, sest ilma, nagu, sa ei lähe trenni, sa ei viitsi teha, sest lõpuks on nagu iga asi rutiin. On kontortöö, on ühtegi, mis sa teed, oled sa, ma ei tea, Mägi Roni on instruktor, see lõpuks on see kõik rutiin, vaad, see kõik samu asi kogu aeg, sama kui spordiga, tegelikult on samu asju päevad läbi. Mis peaks pagama, valikud pole. Jooks, jõutrenn, sparring, lapad, kombotrennid, trillid, aga kõik on sama. Nagu lõpuks on kõik sama. Kui sa teed mingi 6 nädalat treeningkaart, siis kõik on sama. Nagu, sa ei hakka leiutama uud jalgratasel välja, sa teed samu asju, eks see peab olema just rutiin. Nagu. Sa pead see läheb rutiini, sa pead sest taluma seda rutiini. Ja nagu ma arvan, et see on ka üks kindlasti nagu minu pluss, ma suudan taluda seda. Nagu, minu oks ei ole probleem, teha samu asju nagu, hästi palju. Sama asju ei ole minu oks probleem, süüa nagu, samu asju hästi palju. Nagu, järjest, kui yeah. Iga ta sama toitu, mul ei ole vahet vaata. Mm. Eks nagu, see rutiini talus on nagu, hästi oluline, ma arvan, spordi juures. Et, No ongi on olemas hea rutiin ja on olemas halb rutiin. Just, täpselt, et nagu see käe. Selle peab ise enda jaoks ära defineerima, mis on missalt. Jah, täpselt. Eks see on jõle, jah? Kuule, väga lahe. Küsimus otsa, jah. Maikel oskab nii hästi rääkida, jah. Mm. Ma ka, tegelikult Maikel on mu treener ka. Jaa, nüüd jõuame selle teema. Jaa, Tanel ka käib mulle treenis, jaa. Ma ei tea, et mida on Tanel, ma ei ära uusel, Tanel on ka need võistendud. Yeah. Ma käisin ühe võistlust. Ma ei tea mitte midagi. Millal sa alustasid üldse? Ma olin mingi 13-14 ajast, mind koolis kiusati. Ja siis isa viis mind taibokse. See on tavaline, jah. Nagu ma olin ka pigem koolis. Olin. Ma olin ka, nagu, ma olen tundnud kiusalt, aga ma olen ise ka viis kiusalt ka nagu, mõlemad pidi. Aga nagu, noh, nüüd ma tahetan midagi võtta, aga ma ei näinud kunagi nagu selle pärast, et sellest nagu, aga jah, see on suur põhjus, miks tuuaks nagu lapsi trennides nagu väga palju. Ja ma ütlen nagu, et nagu boks ja nagu boks, kickboks, taiboks, mis iganes see on, nagu võitlussport aitab meeletult kaasa nagu disiplineerimisega. Väga palju. Ja nagu, ja nendele, keda kiusatakse, kes tunned, et nagu nõrgema. Mm-hmm. Aitab meeldud, kas see enesekindlus, mida saad, saad nagu metsik. Mitte siin, kui ma seda ei trenni, kui või kõige luuga. Ei, mitte seda. Vaid pigem ongi see just, et see nagu see enesekindlus ja need, kes on nagu need pullid, kes on need, nagu, kelle vaja disipliini saada, need saavad seda aru, et nagu, et sa ei ole kõva vendega. Yeah. See nagu, mida praegu mõistan, nagu, kui palju mul olukord on, nagu, on veel täna seda autoga, vaata. Palju liiklus on olukordi, kus mingi vend signaalid taga saab mingi, nagu, mida sa tõmbled, vaata, nagu, mis sõidan, mis arvad, mis saab, et lähme, jääme seisma, lähme välja hakkama kaklema, yeah. Sul ei ole väga varianti, sorry, vaata, sa saad kiinud sisse, nagu, see ei ole varianti, yeah. Yeah. Ja samamoodi nagu, mis iganes klubis asjad, mis iganes olukord on, nagu, see lihtsalt nagu, sa lihtsalt saad aru, kui nagu, kui mõtetus tegelikult on, nagu, mul ei ole mitte, nagu, väga palju küsimus, et, palju sa tekinud linnas olukordi, yeah. Vaata. Nagu, null, sellepärast, kui sa näitad, et sa oled enesekindlasti, ta mõtleb, okei, selle vennaga ma ei viitsi. Aga mul ei ole vähe teelt mingi suva vennale, et nagu, ma olen hea. Nagu, ma tean, mida ma suudan teha välja, nagu, ma ei pea näitama sulle seda. Aga see on tõenäoliselt iga asjaga. Mul on nagu, hea näide puhu tantsimisega. No, teeks ala, nagu, ma olen siis teinud showtantsu ja noh, ütleme nii, et klubis tantsin on ja kogu. Mm-hmm. Ja siis inimesed on kuskil peol, noh, tantsin nüüd, näita, mis oskab. Ma olen, tööl näete, nagu ma jääsa sul praegu siin mingit tegema nii, nagu ma tantsin vaata, et see ongi, no, täpselt see on iga asjaga nii, et nagu sa nagu ei pea näitama seda, nagu täpselt, see ongi nagu, kellel on enes probleemid, need teevad. See on ka jälle väga hea asi, millest nüüd peits õppida, mis on ka siis nagu sa ütlesid, et sa lähed siis teed taiboksi, kickboksi, mis iganes, et sa saad selle enesekindluse, siis sa tunnedki, et nagu noh, nad on tegelikult oma selle kiusamise asmega lihtsalt nii madalad, aga leiagi enda jaoks nagu see, mis sul tavaliselt ongi see, et mul oli nagu tantsimine, kus ma sain ka aru, et nagu rääkige, ma teen seda, mis ma armastan ja nagu ma annan olid. Jaa, just ongi. No ütles, et see, kui sa mõtled, saad pulli ja saad hüva vend, sa saad trenni ja saad suht kindlalt vendalt sisse inetud. No, saad vendalt sisse, et sa isegi arvad, saad sisse. Yeah. Uudes maaleb, kui saad trenni just nüpeldada, see on ikka inetu. Nagu. Sa arvad, saad mingi asemel, saad kuudel saali, see on nagu wow. See on lihtsalt nagu, see on nagu nii palju. Nagu, see, et sa arvad, saad kõva vend, see on nagu, jumal, see on nagu nii palju õppida. Yeah. Nagu, tavas need pullid, nagu, saad sisse ja tõmmad suht rahulikuks ära. Kõige hullem vigastus. No mingid, no ma ei tea, no näis mingid, no varbaluid on mul, ma kõik pooleks käinud, ma arvan nagu. Aga nagu, näis suured varbad mul ei liigu nagu.
nagu nad liiguvad nagu niimoodi, aga praegu keskelt ei murdu. Me oleme mõlemad olnud pooleks nagu, nagu inetud. Viimane oli just hiljuti. Eelmise aasta lõpus enne hakkasin taistada, ma keesin sellega veist tai reisenda nagu veits untsu ka, sest ma nagu sparrisin kaks nädalat enne ja nagu põhimõttes nagu aga tegin ühe suhtjuks tondi ja tegin sparri ja lasin ta kogu kõrst ära lüüa, ma tean salanduse siis ja siis ta kuidagi ma lõin, et tassin kõhtu jalaga lüüa, tassin põlve üles, olin otse põlve vastu, tundsin kohe nagu kraks käis, ma olin kohe, see on pekkis nagu et aga no, mingid nagu võimul ei ole nagu väga hull, midagi on, et see, mis ma saan kohalt trenni teha, on nagu mingid väiksed stoppe, on mingi varbaluu murud, need on ikka suks nagu tüütud, et aga õnneks nagu mingit väga suks meeletud asju ei ole olnud. Peatraumas ei ole No kui ta nokki kukud, siis ikkagi pigem nagu ikkagi on veits aega, nagu kui ma kukkusin, kui mind öödi nokki, see oli 2019 aasta märtsis, ma olin profi rekordis 10-0, ühte kaotas polnud, no ma olin ka suht enesekindel ikka, no Ei tule vaad. Esimest lights out, märkad üles, saad, tuleb käima, no ei vaata, püsti ei saa, nii võimad oled nagu. Ja siis ma veits kartsin nagu, et nagu, noh, kui istusin kodus, siis oli veits veider, või mäletan, kui istusin kodus, vaatasin lihtsalt nagu telekad, aga telekas ei töödanud, see oli lihtsalt must, ma lihtsalt vaatasin. Ja siis olid veider veits olla, aga nagu, peale saa, mul oli kohe järgmine turniir paigastatud, põhimõtteliselt nagu neljane turniir, aga veits kartsin, nagu mis nüüd, kas mul on nagu mingi jälgend sellest vaatas, tegelikult võetakse nagu paus vaata, aga ma tahtsin, ma ainult nii neljane, tahtsin kohe uuest tagasi saada kaotust ja siis õnneks oli kõik käia, nagu ei olnud nagu midagi hullu, et sellest nagu pigem, no ma olen enda stiili pooles ka sõuka, kes nagu väga palju ei võta nagu lööke sisse, nagu ma proovin olla sõuka, kes nagu nagu annab rohkem kui võtab, aga ma väga nagu ei hinda seda nagu mingit, noh, me põhimõtteliselt vahe lähme, kell käib, lammutab üks, nagu meeldutab löökida, et mina olen 100 ja sa olid 101, siis ma kaotan umbes siuke, et ma pigem olin olla siuke, nagu pigem mängida nagu malet või kavet nendega, et nagu siuke kavaldada üle, et igati pidi, et ma ei peaks sõda pidama, et lihtsalt kuna ma pole oma keheitsus selline, kes peaks sõda pidama ja nagu ma ei tea, mindset pole ka selline, nii et nagu et sellemest nagu pigem nagu peaga ma loodan, et on korras, aga jällegi see on nagu üks asi vaata, mis nagu on hästi palju küsitud, kui pea vihas suhtes see on üks asi, mida sa pead leppima, siis fine, nagu sa pead olema, sest nagu see on osa spordist ja see on nagu, mis teha, aga saavad ja võtame see teistpide, on ju jalgpallis, palju meil peaga palju löönud, nagu ma ei tea, mitu korda ma olen peaga palju löönud, meil on palju, ma olen lugematud kordi, aga palju on ju kivi kõva. Ja sa lähed sinna veel niimoodi, sa lõevad. Sa oled ise teed veel kokku põrjad ka ja siis palju jaoks, et täiega õhku, mingi 2 meetri kõrgust saad mingi mina, nagu palju need asju on olnud, siis tegelikult, et palju pea juba lööke saanud, kui saavad mingi noorene sõitsed, mingi mäleta sõitsed venna inline, mul olen maal rulaga sõitsed, saavad hüppad mingi, kusid mingi rämbi otsast alla, käib mõtta, aga kõik see põrutab samamoodi, et noh, tegelikult palju me peal on kahju teinud üleüldse liigastele asjadele, et sellemest on nagu jah, ma arvan, et eks me tulevaks näe, kui loodame, et ta kõik hästi peaks pigem olema, et ma arvan, et nagu jah, on nagu läinud ka spordis nagu ka või tegi nagu, et ma ei tea, nagu on läinud vist jaldikumaks, järgi vanast oli hästi, no Ameerika jalgpallisemalt hästi palju nagu peavõrusse teemus, nagu see on peapidi koos ka, et boksis on ka nagu on, nagu Ali oli lõpuks Alzheimeriga, need asju on, vaata, kellel on nagu probleem, aga ma arvan, et see kõik on nagu, kuidas keegi nagu treenib ja ma arvan, et see sport on läinud teadlikumaks ja nagu kuidagi nagu, juba kas või nagu varustus on läinud paremaks, ma arvan, vanasti oli kõige mingi suva varustus, põmm, lööke pähe või mis paljast nukkidega põhimõtteliselt on ja nüüd on ikkagi nagu, mis parim ikkagi, no meil on ikkagi suured kindlad käes on ja meil on jala kaitsel ja seal turvaline, me teeme ikkagi võimalikult turvalist nii, kui saab, kes paneb kiiri peal, kes ei pane, et nagu see on hästi, et me näeme, mida on muutud kõvasti, et ma arvan, see nagu sport on ajaga läheb paremasti, ma arvan, aina rohkem need vigastus nagu väheneb ja no see, et kui keegi mõtleb nüüd, et ma kes kuuleb, mõtleme hommi trenni, mis on, ma ei tea, kui mingi Alzheimerit taha vaata, seda ei juhtu elu see, vaata nagu nagu võtlema, ma olen meid jalgpalli ja ma olen teinud kickboksi aga ma olen jalgpallis kõvasti rohkem vigastus ma olen meeletud palju jalgpallis vigastus saanud võrreldes kickboksi, ma pole reaalselt turvalisem trenni näinudki reaalselt, nagu sa ei saa vigastus saada seda ise kui sa ei taha nagu kontakti saada teisega, sa ei taha sparrida, sa ei taha teha drille tee kotti, tee kombosi, tee lapata, sul on nii palju meeletud välikult sa ei saagi pihta lööki, kui sa ei taha nagu siis nagu see vigastus on rändpilt, ma olen näinud kickboksi või no enda aja jooksul ma olen näinud mingit ma arvan mingit, võibolla mingi paar korda kellegi tuleb mingi kat või mingi midagi juhtub nagu ma olen ühe venna lööd nina kuhu kätke see oli kogemata nagu üli kogemata sorry see oli nagu see, et ta oli ise ka veits alla või see kokkupõrge oli suurem kui nagu minu löök oli aga see oli nagu hästi kogemata ka aga ta oli enne kõba probleem nina kas nagu
noh, neid vigast on tõesti nagu meeletult vähe on, et nagu sõltub nii tasemest, kuidas sa teed ja värki, nagu, et noh, kui sa teed nagu sporti nii nagu, nagu mina teen, et sa teed palju trenni, ainu, siis on kohe midagi viga, nagu, siis on raske, ja nagu, vaid, jah, siis on ükskõik, mida sa teed, teed sa nagu, või ta teed sa kohe jõusaali, on, oh, siid on midagi yeah. tõmmatud ära, midagi kohe aeg, siis on nagu ükskõik, mis ala sa teed, kui sa teed seda palju, siis see nagu nii on mingid vigastused, et, et noh, jooksetel on kindlasti mingid põlepalutud, probleem on palju, et et ma arvan jah, et see nagu ala ei sõltu, pigem ongi sellest nagu mingi siuke loll maine, sest küllas ma arvan, et kohati inimesed kardavad, et ma tulen sinnes, ma olen mingi saamiseks või kohe sinise silma vaata, no kindlasti mitte. Minu arust on nagu praegu isegi nagu näitab ära on see, et üleüldse nagu läbi Eesti ma arvan on see naiste arv, nagu naiste tüdrukute arv spordis kasvab meeletult, nagu saalid on täis tüdrukud nagu lihtsalt. Ebareaal, nagu kas kõigil on, ma ei tea, mingi sisemine viha, aga nagu tüdrukud lihtsalt nagu, yeah. kogu aeg nagu, saalis on tüdrukud nii palju, kõik tulevad noored, vanad, kõik tulevad nagu kõik tulevad treenida, siis see on lihtsalt, see on parim viis, kuidas saadagi kiiresti vormi varma. See on nagu kogu keha treening, sa võid, ükskõik sa võid joosta meeletult, mida just teha, sa tuled treeni, see on ikkagi, sa oled ikkagi väsinud nagu. See on siis nii teine teema, et see nagu kogu keha treening, ma arvan, see on lihtsalt nagu kõige parem asi, kõige kiirem viis, kuidas saada vormi lihtsalt nagu. See on mõll, jah. Kuule räägi, kus sul need, kus inimesed sind leida saavad? Inimesed saan leida mind Instagramist Maicel Astur, Facebookis Maicel Astur ja klubileht on Team Astur Gym. Instagramis ja Facebookis. Koduleht on teamastorgym.com, nii et seal saab kogu info. Ja kui jälle ei peaks tekima soov tulla trenni, siis võid mulle kirjutada lihtsalt Instagrami. Ja nii ongi. Ja kui lähed trennis, võib-olla näete mind ka seal. No, kindlasti. Panele sparrid ja ka panele tule esim trenn kohe sparris, mõtsub. Oi, vaata. Mul läheb peale vaatama, mis saama. Ei võil, tuhiga, see on äge, jah. Nii peabki. Ei ole meie tagasi hoida sinna. On siis Tanel hea õpetatav? Jaa, väga. Tanel nagu kogu see teema, mis üldse Taneliga nagu, no ja sinuga samamoodi vaata, siis nagu ma näin, nagu ma näin, ta siin nagu rannavast, ilmselt ta Tanel pidas nii enne, aga ma vaatasin, kui ta rannal läks, ma olin mingi, aga ma teadsin kohe, ta on siuke vend, kes läheb pulli tegemist, ma teadsin kohe, et Tanel ei ole siuke vend, kes läheb kutsi, mingi, oh, ta on kuulud traumat, ma ei tea, ta on kuulud, et mu nimi on siin väljas, ei, ta lähebki tegema pulli, siis ma teadsin kohe, et Tanel kuulud seda vaata. Ja nagu kõik, mis inimesed teevad väljaspool, kas sina on, ma ei hindasin selle põhjal, mis sa tegid enne, vaid ma nagu, milline sa oled minuga, vaata, eks nagu, mul loe see nagu, mis, ma ei tea, sa ei anna, ma sõnki, okei, seal sa tegid üks oleki mingi downfall, ei, nagu, see on nagu, sa siis sinu üks asja, mis sa tegid, vaata, nagu, ja nagu, pole vaheta, kuidas see minust suhtud, vaata, nagu, see loeb, vaata, palju hullem see, kui ma ei tea, vaatan inimene, mingi, teles on mingi, nii tore inimene, see on kokku, mingi, full tick, vaata, see on mingi, kule, lõpeta ära, viitsi usus, vaata. See on terve mõtteviis. Ja Tanel on sama, nagu, tuleb nagu, ma ei ole, ma kunagi arvan, Tanel tuleb trennida mingi kokku, ma tean kõike, vaata, ta tuleb, ta kuuleb, ta teeb kõike nii, nagu öeldakse, ja see on nagu peamine, et nagu ma lähen kuhu mõjale, siis samamoodi ma ei arva, et ma tean, et ma ikkagi ükskõik ma lähen uude trendi, kui ma ikka samamoodi kuulen, sest nagu ilmselt, et ma lähen tema trendist, ta peab teadma asjast, kas või ei ole tampi ja ootan, et ma teaks. Kui ma tean parem, siis ma teen üksis asja temaga. Ja ta lähen sama, et ma pole isegi kunagi arvan, et ta mingi probleemi on kuulata või mingid. No ma olen aru saanud sellest, et jah, et kui sa saad kuskile jõuda, siis sa pead vaatama, kes on sinna jõudnud näeda. Jah, just, et kus sa jõuda tahad, Tanel? Miks sa tegema hakkasid? Praegu on lihtsalt, ma ei viitsi jooksma minna. See on põhiteema, siis sa oled viitsi jooksmas käia. Ma viitsi kardiat teha, aga see on väga hea viis, kuidas kardiat teha. Jah, on jah, lihtsalt suuke poolest tundi, gruppiline poolest tundi, eraline tund aega lihtsalt suuke. Hea andmine lihtsalt ja korraks sa täiesti kutju piilu pärast, sa saad oma kardio kätte, sa saad kogu keha kätte, nii et see on kõige lihtsam viis nagu teha trenni reaalselt. Mitu korda nädalas sa käid? Mina üks kord nädalas on see rühmatrenni, üks kord nädalas personaltrenni. Neljab ja reedada oleme elame, kui ta on oma niimoodi palju ära olnud, et Tanel oleme ära olnud värket siin. Aga muidu jah, on siuke graafik enamasti. Siuke graafik enamasti, jah. Aga sul muidu on, mis päeviti sul treenid muidu on? Esaspäev, kolmapäev, neljapäev on rühmatrennid. No ja eratrennid on tavaliselt olen võtnud esaspäevast laupäevani, sest kuna ma tahaks muidugi ideaalist, et esaspäevast reedan, et laupäev peab nagu vabad, aga kuna ma... Kui see nagu liigud siis? Jah, see nagu ei saa, sest kuna lihtsalt nagu ma ei jõua mahutada kõik ära alale sisse, siis nagu palatud pead tegema, aga pühapäev tahad selline päev, kus ma nagu ei viitsi näha teha. Täna plaam lähen koju, ma vaatan Netflixis mingi viikingeid ja ma ei lebata nii, viitsi midagi teha. Ja need nädalas korra peaks. Peab olema, muidugi kui sa oled igapäeval saalis, siis ise kui sa ei tee trenni. See on mõttega teale. Jah,
ise kui sa kasvõi nagu näiteks eile ka ma andsin trenni ära, aga ma olin saali vaatasin, kus mu vend on, seal on enne jäin sinna ootama saali veits passima ja isegi ja sa ikka nagu räägid ja sa ikka nagu mingi, aha, tee nii vaata ja sa ikka nagu kogu mõttega see, sa ei ole sest eemal, tegelikult peadki saama eemal, siis oleb see isu tagasi ja mul on ka vahe, kus ongi, et see sama isuga, et nagu olen ülepanud kõike vaata siis ongi, ma olen võtnud mingi paar päeva kogu, vaata ja lihtsalt pole saali saanud, pole jõudnud ja siis on teist kasvanud neid ja lähebki mingis paastana vahetuseks vaata ja siis tuleb tagasi, et mingi, oh, näis vaata, on tagasi ja nüüd ma olen valmis vaata või käidki kasvanud võistustel ära mingi paar päeva sa ei anna nagu trenda ja sa tuleb tagasi, et mingi, ma olen nii valmis trennud ma olen iga päeva viis tükkel, pole vahet vaata ja teisi ei saa ära, et üli väsitab, mis okei ei aga nagu tavast on see eemal oleks sellepärast peab olema vähemalt üks nagu peab ikkagi üks päev olema vaba, et saada lihtsalt relaxida ja olla eest eemal sellise tempoga peab tegema seda, jah? peab, muidu nagu kaua ei kesta ja no sellepärast on ka inimestel nagu esmaspäevast reede töö, et noh enne veel oleks vähem vaba, see on ulmel, sest sa ei kesta muud moodi, et see ei ole rea nagu muidu me kõik vihkaks oma elu nagu mõned vihkavad niimoodi ka mõned vihkavad niimoodi ka, see on ka tüüpiline eks ta nii ole, jah? Eestlased no ma arvan, et see ei ole eestlased teha, see on kõik ma arvan, et see on igal pool, aga no eks kindlasti meil aidab kaasa ka kõik kliimad ja värgidega me just väga suust, ma arvan, et praegu on parim aeg tulemas, et inimesed on vähe rõusavad ka, kui päike mõistab edas kas endalgi on juba teine elu tempo kohe, kui päike mõistab paistab, nii et jah eks ole igal pool, aga aga jah, Eesti inimene on tuim ka nii, et pole no pigem on tuim, jah vähemalt oleme meie, jah täpselt, nii ongi kuule, väga tore jah kuule, aitäh sulle, et sa tulid aitäh kutsumus, väga tore oli jah, vahva, aitäh sulle ehk siis minge jälgige Astorit Jim ja Michaelit Instagramis ja kirjutage minge trenni ja saate tugevaks jah, just väga hea super väga elus kuule, mõnus, jah väga hästi tõmm olemas